Realisa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spaar The Financial Match. Habri un internet savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di maart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spaar. Aruba Bank, un experiencia superior. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon, e mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtag so tinele. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Kòrsou. Loto, loto, Ku loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gané. Loto sinku. Katochi one off. Multi X lucky tres. Mini mega ku mega plus. Kòrda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y bo tabata sa cu Subway ta sirbi breakfast henter dia? Sí, te hasta anochi. Puntra pa bo pan cu webo y keshi cu opcion di ham, bacon or steak. Top it off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasi. Si mi kier hasi, el a konvensé mi ora mi no hasi. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasi e manera di laser frenotomia ei. Mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku dokter Bermudez ku e lo por hasi pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek e lo ta hopi bon. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25. Telefon pa adulto mayor i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, Telefon pa adulto mayor. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mesun plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon, trempan, ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Gradeci Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa p'e rest di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Laga nos ranca sali cu nos restaurantnan awe. Red Fish ta warda bo na e momentonan aki. Red Fish ta warda bo. Si, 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 djaluna nan ta cera. Djaluna nan ta cera, pero den e resto di dianan nan ta habri pa sirbi e pueblo di Aruba cu un bon pisca, principalmente den temporada di cuaresma. Pasa cerca nan y pidi nan tambe e calco crioyo y e mochi di Jampou. Tur ta warda bo na Red Fish. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Den Aroneis, Aroneis Food Express ta keda den Li Feng. Cumindanan masha dushi mes. Diesun cincuenta caba. Bo tin bo tayo di kuminda ta warda riba bo aya na Aroneis, tambe tin di diesdos sinkuenta i diestres sinkuenta. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá i su sandwichnan. Drive-thru i restaurant di Wendy's ta warda riba bo aworakí. Kowloon Restaurant, ta restaurant chines. Tambe ta habrí i ta será solamente riba djamars. Djamars nan ta será, pero e resto di dianan den siman nan ta habrí ku un bon kuminda pa bo saboriá. E fried rice sabroso, e roast chicken Chinese style, e cut small i e 207 ku ta e seafood. 582 49 50 Bin kome na Kowloon n'e momentonan aki. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Tur dia tin un special. Djamars nan ta será. Dos ochenta, diesinco diesinco. Bo ta hay un sopi y bo por kies tambe, apart cu bo ta pidi e sopi, bo por kies tambe un dje cumindanan cu nan tin como special despues dje sopi. Esey ta na The Grand Fish cu tin un menu di seafood tambe. Subway, eat fresh, eat healthy, sabroso, e wrap sabroso, e salada, e sop ku ta bin den diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Hopi dushi, hopi sabroso i saludabel. Café Marily, kumindanan krioyo arubiano, 583 1889 ta e number di telefon di Café Marily. Marina Pirata ta habrí. Tur dia, ku eksepshon di djamars, nan ta será i nan ta warda bo seis or djatardi pa bo bin dinner hopi bon kuminda sabroso, piská ku kalkó den oyster sauce i bo tambe filet di piská, kabaron. Bin kome serka nos aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Esei ta Aruba su loteria. E jackpot di loto ta gordo tur dia. Corda cu tur djamars, tur djabiena tin Mini Mega Plus. Tur djaranson, tur djasabra tin Loto cinco. Tur dia tin Loto di dia. Y hunga tambe riba e catochi y tambe e e e Loto, e catochi, e Multi X tambe tey, e Instacash, tur ke weganan di Loto. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Kòrda bon ku ora bo yega serka nan, òf bo por yama tambe na 586 8989 pa kualke pregunta. Ora bo yega serka nan, nan tin e kolor ku bo ke di shirt, nan tin e kantidat ku bo ke, e size ku bo ke. Bin nos ta prente pa bo e kantidat ku bo ke. Yega Marichi Printing na Gasparito ta kla pa e pueblo di Aruba den e temporada tambe di nos Dia Nashonal. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan tei for di shete ora i mei ku un tremendo kofi, Amor Perfecto. Nan tambe nan ta warda bo ku merdia ku un lunch hopi dushi. Nan tin asta piská pa bo. Eden Garden aya na Piedra Plat. Nan tin un te sabroso. Nan tin tremendo kuminda, tremendo desayuno i te ku seis ora djatardi nos tei pa bo pa pasa bebe un te. Of un koffie na Eden Garden. Hardcore Fitness Center ta kaminda ku abo por hasi ehersisio i tene bo kurpa den kondishon. Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip, number di telefon 737 39 39, esei ta e number di telefon di Sha Wheels pa tint glas di auto, tint glas di ofisina. Bende bo stuurwiel cover, seat cover i nos adultonan mayor. Ta haya extra descuento. Bingo Aruba, tur djadomingo, Aruba ta den un gara total di Bingo Aruba. P'esey, cumpra bo carchi di Bingo Aruba pa e dies weganan pa asina bo tambe haya chens di gana, mescos cu tur hende cu ta gana den e dies weganan. Garantisa cu ganador cu hopi placa den wega y esey ta Bingo Aruba. Cerbes Balashi, Aruba su cerbes. Serbes nashonal, serbes balashi, saborié tur momento, e ta baha bon. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento. Esei ta Pringles, saborié, e ta bin den diferente sabor, diferente tamaño tambe. Bateria Duracell ta bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kòrda riba kuminda di kachó i kuminda di pushi marka Purina, e Dog Chow, e kuminda yen di vitamina i i ta duna bo kachó i tambe bo pushi energia i nan ta keda saludabel ku forsa. Esei ta Purina di compra den tur supermercado bo ta haye y Dog Chow e cuminda mas bendi na Aruba di Purina. Lucho Towing ta tackle bo auto, duna bo servicio di forklifter y truck bo mudamento. Yama nan 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio. Akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta laboratorio familiar ku ta tèst bo sanger pa kolesteròl, triglicerides, tambe tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tur esei nos por hasi pa bo. Sinku ocho tres, dieskuater diesinku. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e kasino ku bo mester bishitá. E weganan di mes i wega di jackpot. Ta warda riba bo den Wind Creek i Crystal i Seaport Casino. De Molen habri te ku tres sor den siman i den wikènt te ku sinkor seis sor. Pa bo pasa un ambiente dushi i kòrda tambe ku na Molen bo ta hay un snack truck pará pafó habri for di dies sor ku un tremendo sandwich i basket i nan ta bai te ku kuator den siman i te ku seis sor shetor den wikènt. Food Fair di Birkenstock. Einan ta kaminda ku bo ta haya e slòfnan perfekto pa bo pia. E kòrda bo riba Fen, e Fen Comfort, tremendo sandalia, tremendo slòf pa damas. Tambe bo ta haya klásikonan di Birkenstock i tambe bo ta haya Caprice ku ta sapato pa damas. Na Backstage Salon bo ta haya, na Backstage Salon bo ta haya. e servisio di manicure, pedicure y tambe bo por haci bo cabey, bo por haci tambe massage, spa, tur esey nos por haci pa bo aya na Backstage Salon. Pasa cerca nos na Dòkter Henriquezstraat 583 35 diesun. BNP Interface Aruba ta keda ofresé kursonan pa esnan ku ke bira un supervisor efektivo. Si bo ta buskando pa desaroyá abilidatnan esensial pa liderá i motivá bo tim efektivamente, nos kurso di supervisor ta designá pa ofresé bo e hèrmèntnan i konosementu nesesario pa bira un supervisor eksitoso. Tuma kontakto ku nos ya 594 5533 ta e number di telefon. I kòrda tambe ku nos tin kursonan kon pa anda ku situashonnan difísil i hendenan difísil i kon pa resolvé problema. Lei laboral práktiko na Aruba. Inteligensia emoshonal. Kon pa notulá ta kursonan spesial. 594 5533 ta e number di telefon. La Moderna ta pa kusa pueblo di Aruba. Si abo ke paña pa bo sali of bai traha of bai un evento spesial of bai lamá etsetera, nos tine na La Moderna. Nos ta bisti bo ku paña pa kualke okashon di dia. Esei ta na La Moderna, e pakus di e pueblo, sapato Florsheim nos tine, sapato pa mucha, flus pa mucha, paña pa tur mucha. Mucha hòmber i mucha muhé. Pañanan pa adulto, hende hòmber i hende muhé. Bin serka nos na La Moderna. Nos tin un sekshon tambe di preisnan spesial. Kèts nos ta bende bo. Yega serka nos na La Moderna. Nos ta e pakus di e pueblo di Aruba pa mas ku sinkuenta aña kaba, for di tempu ku Chipi Chipi tine. Pasa na La Moderna. Do It Center, Super Do It Center. Nan ta situá na Sabaneta, Camacuri i Super Do It Center na Shaba. Abo ta bai hasi extra duna bo sa bo ta bai amplia bo por un otro kamber bo ke instalashon di koriente etcetera bo mester e material di koriente, kabel, tubo, stopcontact, breaker, lus, tur kos komo switch bin serka nos. Bin serka nos na Do It Center. Nos ta warda bo ke personal ku sa kiko pa bende bo. ora bo ta buskando tur kos pa instalashon di koriente. Tambe na Do It Center, na Super Do It Center tin un supermerkado ku karni, berdura, fruta, comestibles y e ta hopi gusta. Bay bishita nan aya na Super Do It Center y tambe nan tin un seccion di paña tambe cu nan por bende bo paña. Mane bo drenta bo ta yena bo ban drechi na Super Do It Center. Bay cerca nan, nan ta cla pa duna bo e servicio. Un binticinco ta e number pa adultonan mayor. Si abo ta sinti bo mes bo so komo adulto mayor, yama un binticinco. Nan ta papia ku bo i nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Esei ta e number pa adultonan mayor. Wington Home Center ta kla pa yuda bo ku nan servisio di semper. Skucha, bo tin un bar, restaurant òf bo kas falta glas, kelki etc. Bai bishita Wington. Nan ta warda bo. Mira kiko nan tin pa bo. Einan ta kaminda mayoria di e restaurantnan i bar ta kumpra loke nan mester. Tambe, na Wington Home Center nos por arma ful un kushina pa bo, kashi pa kushina, nos por traha un bar di quartzstone, marmer òf granit. Tambe nos por yuda bo ku hopi kos mas. Por ehèmpel, muebles tambe nos por yuda bo ku nele, sèt di sala, sèt di komedó, kashi, spil, kama, bin seka nos. Pasa un rato, nos ta warda bo aya na Wing Tun Home Center, net tegenover di Top Car, einan e ta situa den Rudolf Arendstraat. Cool Squad na San Nicolas, ta locura tin cu airco, prijsnan special ta aki nos tine. Esey, einan, einan ta caminda bo tin cu bay pa bo cumpra bo airco na prijs special. Bishita Cool Squad na San Nicolas, anto bay cu bo airco. I naturalmente laga e fria friu friu den kamber. Esei ta Cool Squad ku ta keda na San Nicolas. Un tremendo servisio i pueblo kontento ku Cool Squad na San Nicolas. Aunti en ta bende bo e pretzelnan di di cinnamon, pepperoni, keshi, hotdog, jalapeño, binse, kanos na Aunti En na Alhambra. Nos tin e steaksnan tambe pa bende bo. Hopi dushi mes e kon aki ta. Aunti N ta warda riba bo. Candle oil, e miho azeta. Butter kòrá, tapa preto. Esei ta candle oil. Candle oil, den tur supermerkado bo ta haya candle oil. E miho azeta pa motor di outo i tambe pa motor di boto etc. Etc. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery. Ecotec tambe ta ei. Ecotec tin e barinan komersial di residensial i nan tin un tremendo servisio pa loke ta pikimenti sushi. Hasi uso di servisio di Ecotec i bo sushi ta yega na e kaminda korekto i nan ta duna un tremendo servisio. Taco Bell! Sabroso! E soft taco, e hard taco, e quesadilla, e flauta, e chalupa, tur ta warda bo na un dje Taco Bellnan. Nos tin kuater Taco Bell, patras di korte na Kinikini Building, ariba Sasaki ku ku restaurant di drive-thru. Na Noord pa bou di Caribbean Palm Village tambe nos ta ei ku drive-thru i restaurant. Na Santa Cruz, drive-thru i restaurant. Bishita nan, bishita Taco Bell awo. E fast food di mas barata, esun di mas dushi na Aruba ku grandi chikito ta gusta. Autocart ta kla pa bende bo e outonan di koriente, outonan eléktriko, van, pa karga i pa pasahero. SUV masha bunita mes. Nan a haña un SUV nobo no. Ey brother, seven seat. Ke men shete hende por sinta den dje. Un tremendo auto. Anto segun mi den kare di sinkuenta mil florin. Un SUV. Bai wak e. Bon auto. Tambe mi kere akorda bo riba Dolce Express. Dolce Express ta kaminda ku abo por hasi bo mes un pasta pa bo saboreá. Bo por krea bo mes un pasta. Bo ta haya e fettuccini, e pene i tambe e linguini. Bai kome dushi aya na Dolce Express. Nan ta habri for di diesunor i mei di mainta kaba. Pasa buska bo lunch awor aki òf Dinner tambe, pasobra nan ta habrí te ku diesunor di anochi, nèt pariba di local store nan ta situá, p'esei pasa na Dolce Express ku ta warda ariba bo. Kampion Self Service! Esei ta e kas di piská na Aruba, ku piská fresko p'e pueblo. Esei ta na Kampion Self Service. Bai buska bo piská awo. Bai buska bo mulato, bo pargo. Sí, nan tine pa bo, bo pargo, bo mulato, bo konofes, filet di mulato, mochi di mulato, mochi di pargo. Wanste ku kabes pa sòpi, yega serka nos. Nos nos ta warda bo. Nos tin piská p'e temporada aki, p'e pueblo di Aruba, piská fresko, manera bo gusta, na Kampion bo ta haya e piská aki. Bai buska di bo awo, bo ta haya tambe e siboyo pika temperá, bo ta haya e E banana bo bo hasa i saboriá ku e piská. Bo ta haña pan dushi ku drigidèk krioyo hòrná na kas. Mainta shetor i mei ta stoma bashí bo ta yega kampion pasobra nan tin un tremendo pastechi ta warda bo. Pastechi, pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg i jus malta refresco iced tea. Tur ta ei. Pasa kampion. Temporada di kuaresma e piská Ta warda ariba bo y tambe nan tin, segun mi nan tin poco pisca di plato tambe, e cora di plato nan tin poco tambe, bay wak tin un bista, nan ta warda ariba bo. Show nos ta cla pa ranca sali aki mesora for di Colombia. Un felis merdia Aruba! Nos ta aki for di Colombia, akinan no ta asina friu manera e custumber cu nos tin tur ora, pero nos ta aki awe si pa trece tur informacion pa e comunidad di Aruba ariba un djaluna. Un bon siman pa bosnan. Patrick. Un bon siman, saludo cordial for di Bogota, Colombia, caminda nos ta ei durante henter e siman ki pa trece informacion dicon pasobra e siman ki ta e siman di Anato. Anato ta e organisacion di turismo di Colombia y tin Henter un siman di evento. Esaki lo tuma lugar for di cuminsa awe y ta bay te cu den fin di siman. Nos lo ta ey hunto cu esnan di e Direccion di Turismo di Aruba cu ta presente, di Aruba Airport Authority ta presente, varios hotel y agencianan di biahe di Aruba, compania den turismo tur ta presente pasobra Colombia ta un mercado importante pa Aruba. Awe mainta nos a presencia un un presentacion. Caminda cu Jordan Schiplen, cu ta e director di ata Latinoamericano, haci un presentacion na tur presente pa demostra con Aruba y con e mercado Colombiano ta creciendo enormemente na Aruba, pero tambe esun di Chile, esun di Brazil, esun di Ecuador cu a crece masha hopi y tur esaki nos lo trece padilanti durante e dianan nos dilanti. Aki, n'e momentonan aki ta pasando speed un. Pelicula, ta un documentario pelicula cu yama The Aruba Lizard mi kisa no? Blue Lizard, e lagadishi blou, Blue Lizard, The Aruba Effect. Cododo. Cododo, ta un pelicula cu nan a traha caminda nan a papia cu diesdos Rubiano na Aruba den un tipo di documentario pa splica Dikon Aruba ta un isla felis? I esaki ta un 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 dia na aprel próksimo e ta lansa riba e kanal merikano HBO kaminda ku e mundial a nivel mundial i einan lo bo por mira henter e e pelíkula aki. Nos no por mustra e pelíkula ainda pero si tabata parti di e presentashon awe den ora di mainta aki na Bogotá, Direccion di Turismo, Oficina di Turismo a tene un encuentro cu prensa, pero tambe, no cu prensa so, cu agencia di biahe, hotelnan tur di Colombia tambe, pa mustra e cifranan di con e mercado latino ta bayendo. Y Speed mi por bisa bo cu despues di Merca, mercado di latino ta esun Hopi haltu, ta mas haltu ku Europa sigur, e ta promising, e ta prometedor, ta keda krese. E apertura di e buelo di Peru, por ehèmpel, a zòrg pa e kantidat di asientonan den yanüari sufri Peru a subi ku sinku bia. Ke men e ta demostrá ku ora bo tin un buelo direkto e tin su bentaha. Tambe bo mira E ta caro Patrick. E no ta caro. Bo tin e prijs ta mil y pico florin pa No, no ta caro. 1200, 1300 florin pa un ticket pa bo bay Peru. Personalmente a mi gusta Chile un tiki mas, pero Peru tin hopi mas historia. Peru ta Peru ta hopi mas turistico, hopi mas koe mira, si bo ta gusta historia, Peru ta tremendo. Pero Chile ta un tiki mas upscale, un por ta un tiki mas caro tambe ku Peru probablemente, un tiki mas limpi ku Peru, pero loke mi a mira awe pa pa casualidad di e presentacion, Ku den aña binti 23 mayoria e merkado latam, latinoamerikano, ku a bin Aruba, mayoria a keda den Airbnb, vacation rental. Sí. Mas ku hotel, mas ku timeshare. Pero por ta un porcent, no hopi, pero ei bo ta mira e tendensia ku ta ku ta kresiendo. Tambe bo bisa bo Speed ku e brasileronan ta esun ku ta gasta. Ta mas na Aruba ora nan tei. Ta piano di riba mil dollar pa dia. E ta un mercado cu nos tabata tin caba den pasado y cu a manera bay, pero awor cu e vuelonan aki y bo ta sinti tambe, pasobra ora cu mi a bin ayer den avion mi ta sinti basta brasilero den avion. Y esey ta e loke cu awe Jordan Scripland a purba trece padilanti y. E ta difícil, pero ta bon pa bo splik'é. Ta tanto stul tin pa Aruba. I den e kaso aki, Speed, bo ta stulnan ku ta bin for di Colombia, for di Panama ku Copa i Colombia ku Avianca, e dos ni den su mayoria ta maneha e merkado di nan pais, pero mas ku tur kos esun surrounding, ke men Brasil, Chile, Argentina, Ecuador, etc. Tur ta bin via Bogotá òf via Panama. Anto eri nan ta bisa ku aeropuerto hasi hopi esfuerso pa hasi hopi promoshon na Aruba pa e rubiano por ehèmpel usa Wingo. Biaha ku Wingo dikon? Pa kada stul ku bo okupá riba Avianca, dis bo bai bin vakansi, bo ta strobando un brasilero di bin Aruba keda un siman i gasta bo un mil dòler pa dia. Bo ta kuminsá e diferensia. P'esei nan ta bisa, esei ta e, e, pasobra ta tantu stul tin, ta purbando pa yega na mas stul. Por ehèmpel, e merkado di Chile a kai ku 12%, e úniko ku a kai ta Chile aña pasá, pero nan ta splika ku Chile tin 28% ménos airlift for di e pais pa hasi biahe. Dus despues di pandemia Chile no bin bèk on ainda. Nan ta 28% down, nan no tin stul, nan no tin piloot, nan tin aeromosa, nan tin avion, nan tin grandi. Ke men si bo ku Chile mes a bai 28% atras, Aruba ku 12 e ta val mei. Pero pa bo mira en todo kaso ku den asuntu di turismo, den tur kos, airlift, kiko nos ke men ku airlift? Stul disponibel riba e avionnan ta masha esensial. Nan ta skars, ke men mester kuida nan pa nan por bai bin i bin yen. Entonces esei ta un di e tendensianan ku nos a skucha. Durante e siguiente dianan nos a skucha hopi mas i nos a konta bo hopi mas di kiko ata i aeropuerto ta hasiendo pa e merkado. Tur ta kinan, tur esnan ehekutivonan di ku ta hungando un ròl importante den e preparashonnan pa ku aerolinianan i kompanianan ku ta bin Aruba. Tur ta sigui nan i semper nan ta asistí na diferente di e konferensianan grandi i importante ku kaminda e kontakto personal ta masha importante, masha esensial den situashon di manera esaki. Pasobra akinan bo bo ta topa kisas asta den un, manera Patrick a splika biaha pasá, den un dalmente di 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 un drink kombersashon e e buelo aki di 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 Latam a konkretisá ku mas Mas buelo. mas buelo i eksitosamente. I esei ta esei ta bisa bo hopi kaba. Pues nan ròl ta masha importante pa krea e kontaktonan pa asina nos nos sigui haya e tipo di aerolinianan aki, e tipo di. E pasaheronan aki ku ta e loke nos mester pa trese entrada i pan pa kada persona na Aruba. Mientras ku gobièrnu i otro na Aruba, awe mainta minister president a emití un relato kaminda ku ta bisa ku Secrets na San Nicolas ta planeá pa habri e fin di aña aki ainda ku tres shen kamber. Kòrda bon ku Secrets ta bai tin Segun mi nuebe shin kamber, nan ta habi pida pida. Pida pida. Pero tres shin kamber lo ta kla pa fin di aña aki. E ta hopi, e ta, e ta hopi promising, ban wak si nan ta logra, nan, mi ta mira nan ta basta adelantá si konstrukshon ta andando, pero a anunsiá ku bueno, februari ku fin di aña, Secrets na San Nicolas ta habri ku tres shin kamber. Ora bo skucha e tipo di notisianan i nos sa ku e aña aki Iberostar tambe ta bai habri, Bo tin tambe e Sint Regis tambe tin ku habri si ta fin di aña ta kuminsamentu di otro aña. Masha bunita, pero kon nos ta yena nan? Anto ahorita p'esei ora bo mira e biahenan aki di turismo ta paso tur ora mi ta bisa ora bo mira un avion keiru riba Aruba un ta un ta pa kasualidat e ta keiru ta pasa riba anto a laga mi baha. Ta dos tres aña di negosiashon i preparashon tin promé ku e avion e aterisá riba nos isla. Wèl, Si ya caba nos papiando pa fin di aña, nos mester trece en camber yen di ya di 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 fin di aña pa henter aña, e ora aeropuerto mester percura pa nos tin stoelnan disponibel den avion pa yena tur e camber di tur e hotelnan aki, pasobra ta bin mas hotel, ta bin mas camber, e ora bo mester mas mas guest, mas cliente. I esnan ku ta biba na San Nicolas shon nan kuminsá prepará pasobra mester hende pa traha. Trahadó. I mi sa ku hopi hende ku ta traha ta sali for San Nicolas tur dia. Bin te Palm Beach. Pa bin traha i dunando un tremendo un tremendo servisio na e turista. Probablemente nan lo skohe e ora ei pa keda pariba, mas serka di kas. Mas serka di kas. Pero hoy e reto ta ku Secrets mester bin ku un salario ku ta ku ta ekibalente na loke ku e hotelnan grandi ta pagando pa bou. Paso niun hende ta bai tras di salario. Bo por rek e hendenan ki bin ku nan. Wak, si salario ta miho, meskos, at least meskos, ya bo ta bon kaba. Si ta miho, Ta tremendo, pasobra bo ta bay haña esun di pariba di brug lo prefera pa traha mas cerca di cas. Pero intencion no ta pa kibra e otro mercadonan laboral. Pero intencion ta cu Minister Glenbert Croes mester cuminsa habri e mercado, pasobra obviamente nos no tin tur e rubianonan ey sinta na cas wardando e hotelnan ki habri pa traha, sino nan lo bay solicita caba. At least, at least esey nos a trece varios biaha Patrick pa cuminsa legalisa esnan cu tey caba, aunke nan ta trahando somewhere. Pasobra nan ta. Nan ta trahando, nan ta comiendo, nan ta bebiendo. Nan ta gastando. Nan ta gastando, pero nan ta paga belasting. Pasobra nan no ta legal. Pasobra nan ta legal. Ke men nos tin ku handle e asuntu aki lihé. E minister a papia riba e e tema aki algun tempu kaba, algun luna kaba. I ta yega momento pa hak de knoop door. Kiko ta bay hasi pa e kos aki por kuminsá move? Pasobra ta esensial pa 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 tin kamber, pero pa bo tin kamber bo mester trahadó i pa bo por manehá. lo miho posibel pasobra ya caba e anuncionan ta biniendo di parti di gobierno siker si ta bay habri e fin di aki anterior ta net na bon momento cu aki ata y aeropuerto y varios hotel ta presente aki na Colombia pa un siman anato no ta solamente Colombia hopi Latino America tambe ta bin kinan ta bay tin reunionnan cu ehecutivonan di Wingo di Copa di Avianca tur e mayoristanan aki ta presente. Y y lo lo papia cu ehecutivonan di Aruba hunto cu hotelnan, manera Speed a bisa, aki ta e bon momento caminda ata ta percura pa conecta tur hende na otro. Y ta den e encuentronan aki hopi bia presencial, e con aki cu email masha bunita pero cara cu cara y hopi bia ta despues di e reunion bo tin e meeting after the meeting. Dal un drink. Dal un drink, bo bisa e nechi. E ora bo ta bo ta close the deal. Anto e ora esaki ta locual ta sosode e siman aki durante e eventonan aki di ANATO na Colombia. Nos lo ta aki no pa ser solamente noticia di Colombia, sino di Aruba tambe, pero nos ta presente aki pa duna un cobertura special pasobra nos a bisa bo esaki hopi bia, nos a keda ripitié, den turismo no tin politica, pasobra turismo ta nos pan di cada dia. Dia no tin turismo, loke pasa na binti binti. Ku ora nos ta kana banda di laman nos mester a mira hotelnan será ku e e leedgel ku ta bisa bo keda pafó, anto ku plywood na tur bentana di hotel, nos no ke yega na esei nunka mas. Osea e dia ei nos e tempu ei nos tur komo rubiano komprondé kon importante turismo ta pa nos pais. Anto nos tin ku sòrg pa nos kuid'é, desaroy'é, inov'é. I mas ku tur kos zòrg pa e turista keda bin Aruba. Poko di den fin di siman ta tin un un app ta kore rònt ku un turista a bin Aruba i el a haña Aruba muchu turístiko anto el a bai Kòrsou. Anto e ta bin Aruba mau e ta bai Kòrsou. Show. Anto tur hende a hoga den un glas di awa. Kòrsou ta haña. Pero nos mester hoga den un glas di awa. Klaro, mari tur turista por pasa Aruba, dal un buelta na Kòrsou, pasa Boneiru, dal poko koi kome krioyo, bin bèk. Esei lo ta ideal. Mare mare nos tin e airlift. Problema ta ku pa bo bula Aruba Kòrsou òf Aruba Boneiru awendia. Ta dole kabes. Ta uno, bo no ta den lugá i dos, ora bo bai den lugá ta kosta bo mas ku bo bai Medellin òf hera bai Miami me. Ta asina karo e buelo di binti minüt òf kuarenta i sinku minüt pa Boneiru a bira ultimamente. Pero esei lo ta ideal. Ke men Aruba ta un merkado bon desaroyá, un merkado upscale, merkado karo. Tin hende ta bin ta bisa Aruba ta caro, claro Aruba ta caro, aki nan e salario minimo na Bogota, na Colombia si mi ta treshen dollar, na Aruba ta mil dollar, claro e mester ta mas caro, Mas ku mil dollar. Como ne no e ta mas upscale compara tambe den e area, dor e turista cu nos ta atrae tambe mester ta un turista un tiki mas upscale. Anto nos mester zorg tambe pa nos servicio di cinco strea, no di un strea, dos strea, tres, cinco strea. Trata e turistanan mane un tin mañan, trata nan lo miho pasobra nan ta bin bek, nan ta keda gasta, nan ta na bo tip, nan ta keda gasta den nos economia. Y e placa cu drenta den nos economia ta draai. Nos a tin dos ultimo simannan hopi fuerte, nos a papia cu hopi restaurant, Hopi yen, contento, veewagen no tin, tur ta tur ta tur ta riba caya. Dus poco poco bo ta ripara cu e prosperidad di turismo ta cuminsa yega unda mester yega. Ke ta yega tur kaminda ainda? No. Mi a kontakto p'e ku tres tres persona importante ku ta handle Airbnb i tur tres ta bisa mi siman pasá ku nan ta full. Magina bo. Speed, mi ta tin un reunion djaweps segun mi. Djaweps atardi trempan seis or, seis or i mei. Na ke pasa? Ku ta bai now nos por yama nos Stam Café. Nos ta bou nos oficina. Dilanti nan si. Dilanti nos oficina nos ta baha bai bou. Tur dia nos ta den no, of hopi bia nos ta den. Djaweps ke pasa? Seis or i mei. Krusa kai yega nan, a topa ku un fila di hende para pa drenta ke pasa. Pa drenta. Mi di straño. Bo bai paden, e bartender mi pèt no tin luga, nos ta yen. Bo por bin bèk aki mei ora of 45 minüt. Nos a bai bingo. Bingo na Palm Beach na nort. No por drenta. Yen yen. Un luga hulandes. Yen no por drenta. Finalmente nos a bai end up na Bentham Bari, e luga di di India. Aha, pa na skina? Pa Tirol Plaza, na skina. Si, si, nos amigo ta tambe. Nos amigo ta, gai Surinam to? Si. Nos a bai den, anto ta tin luga pa sinta. E meneer a bin pafó, e digo mi, e no sa kiko ta pasando na Aruba. Pero e ta asina yen ku kasi e no por handle. I e tin un otro merkado atrobe. E di e dia ei ta tin dos krusero den. Dies ora i mei di mainta, trahadónan di krusero, tripulashon, ku ta hopi bia ta ta bin na porta puntra ki ora bo sta habi, ta habi dios or. Dies ora i mei, dies ora i mei puntra i meneer, bo por habi nos di sinta, nos ta warda bo, nos ta si. Bo di la gran drenta. Anto e nan ta kuminsá pone preshon riba bo, Ey, nami algu bebe. Bo no tin nada pa snack? Pasobra nan ke kome kuminda di India i ta dilanti krusero. Kaba ku ful su sa. Ke mi imaginá bo, ora sa papia di dos krusero, tres, kuater mil hende. Esei ta ora Mark Figaroa di apa bisa bo krusero di 2000 pasahero. Bo tin ku konta ku tin sinku, seis shen tripulashon. I nan tambe debe kome. I nan, unda nan yega, nan ke kome nan kuminda. Nan ta kome den e, den e krusero. Nos ta krusa kaya bai kome lokal. Anto nos, nos restaurante ta haña un bon, un bon break, nan ta bisa na ingles. Nos ta kontento di kompartí esaki tambe huntu ku nos oyentenan, nos siguidornan. Klaro, esei no ke men ku mundu a kaba i tur kos ta bai bon na Aruba. No, nos ta den high season. Esaki ta e momento ku kos ta bai ta bon, tin hopi grupo ta bin Aruba. Awe nos a papia ku señora Yerusha Rasmijn ku ta esun ku ta enkargá ku e merkado di trese grupo Aruba i nan ta bisa nan ta hopi okupá ku gruponan. Ora mi pensa bo grupo ta kompania ku ta manda dos tres shen trahadó pa riba bai Aruba bai un siman òf bai un wikènt bai Cairo. Kompania ta paga tur kos pa nan. Taksi ta kobra, tour bus ta kobra, eventonan akuátiko, eventonan anochi, DJ-nan ta haña trabou, bandanan ta haña trabou, tur hende. Anto esei ta e parti ku nos ta pushando hopi. Pa e prosperidat di turismo por yega mas kaminda posibel. Bandanan musikal mester kobra algu, taksista mester kobra, klaro, restorant mester kobra, e lugarnan ku ta hasi evento mester kobra. Hende ta bin pa kasa tambe, asta esun ku ta kasa nan tin ku kobra. Ke men Bus ta anochi, ku ta sali ku turista, bar hopping. Tur e koni ki ta kobra. Tin bar awor aki pa ta habri solamente anochi un rato. Si. E bar hopping. E bar hopping. Ta pasa, drenta bo lugar, yene un rato, despues nan ta bai, pero baha un break. Pasobra nan tin ku paga bo. Esei ta pa e parti di turismo shownan, pero awe tin kosnan mas importante ta pasando, Speed, kos ta hot na Aruba den hustisia i. A mi mira ku tin un parlamentario ta keda pone preshon. El a kontesta pero e ta di akuerdo ku E haña tur kontesta. Nos bieunan a bisa nos, a siña nos e e dicho, ora bo ta di malu, papel muhá ta kòrtá. Mes ta kòrtá. Awel Ròkò ta di malu den e dia aki, pasobra kiko ku e hòmber hasi ta salié di malu. Maginá bo ku Speed mañan, mañan dia 27, awe ta 26 tòg? Si, mañan 27 di febrüari ta kuminsá skol pa polis, kuminsá risibí polis pa reklutá, dus pa inskribí, pa solisitá. Ke men bo por solisitá pa bira polis mañan. Awe di wèlga. Awe di wèlga no bisa abo tambe. E lugar ta tur na schemel. Ke men si abo di pensai pa solisitá pa bira polis, wak bo kaya paso bo ta bira malu sigur. Mester ta mañan. Pero promé ku mañan, promé no sigui nan, awe djaluna ta habi Rocochon ku un karta di su kolega Marisol Lopez Tromp. Marisol Doctor Anders Marisol Tromp. El a manda un karta awe 26. Pa medio di e karta aki suskrito kier pidi señor Vrolijk, e ta mand'é pa presidente di Staten, pa dirigí e siguiente preguntanan na e ministro enkargá ku Hustisia i Asuntunan Sosial, señor Rocco Chong. Suskrito ta deseá di haña e kontesta por eskrito. Oke. Ami no sa ken ta yudando Marisol, pero Rocco, segun mi, tur bo votonan den KPA bai, pasobra obviamente Marisol no por sa tantu kos den hustisia, ke men bo meu hendenan ta bezig poniendo pia pa hak bo. Bo sa kisa kita? Beginning of the end. E koki rokochon ta the beginning of the end. Bo sa dikon? Pasobra bo a traha un klik den hustisia. Tur hende ka dèk pa bo, pa dèk pa nan den pasado, bo a duna nan un posishon elite. Anto eri bo sa kaba ku hustisia. Bosnan tur a kaba ku e konfiansa ku pueblo mester tin den hustisia. Anto awoki, laat mi siña bo kon ròk, pasobra bo ta hopi yòn den politik. Den politika e sla di mas duru bo no ta hañ'é di oposishon. Di paden. E sla di mas duru ta bin di paden, manera Spit ta bisa bo. Sla ta kai di paden. Nelo di Berg konta un anekdota, pasobra semper Nelo di Berg su karera semper ta konta tjou. Den un di su perskonferensia, hopi aña pasá Speed Wens ta kòrda, Nelo di Berg ta konta ku dado momento bo ta haña sla i e ta referí na un bòksdó. Dos bòksdó den ring koyo ta sla tira moket, tira moket, tira moket. Dado momento asina ki un di bòksdónan esun ku ta hañando mas sla. El lanta su man laira pidi e rèfri pa wanta e pelea pasobra e por kome mas sla asina ki ruman. El a hizo man den laira, el a wak e rèfri, e di ku e rèfri, Segun mi bo tambe ta dal mi, pasobra mi a haña asina hopi sla, segun mi bo tambe ta dal mi. Ke men, el a asta kere ku e rèfri tambe tira dos moket den e proseso. Loke mi ke men ku bo ta rokochon, minister, ku bo ta yendo asina hopi sla, i mi ke bo komprende ku bo sla ku bo ta yendo aki ta di paden, di paden nan ta bezig ta kai. Interno, den hustisia, den bo gobièrnu, den kokolishi, tur e koni ku ta sali malu pa bo ultimamente. Bo kere ta feshero nan ta kai? Nan ta orkestrá paden. Nan ta bezig kibrando bo pia di paden. Pero anyway, laga mi go with the flow ku e kibramentu di pia aki. E karta di Marisol ta bisa asina aki. Señora Marisol Tromp ta puntra, Dia diesnuebe di febrüari, siman pasá, mi a entregá un list di pregunta na Minister Rocco Chong. Ariba dia bintitres di febrüari mi a risibí E siguiente kontesta for di Minister Chong riba pregunta number seis, riba pregunta number seis. Anto e pregunta ta bisa komo ta ta komo lo siguiente, Kuantu direktor den e Ministerio di Hustisia i Asuntunan Sosial konforme e Landsbesluit Aanwijzing Vertrouwensfunctie en Veiligheidsonderzoeken no a pasa nan veiligheidsonderzoek ainda? Pregunta. Ta un pregunta masha fásil, pero kere mi, masha difísil pa kontestá. Anto. Rokochon, ku ta esun di mas sabí den klas segun e, a bai kontestá Marisol Tromp ku ta e e parlamentario ku mas aña di eksperensia den estado, tòg Marco? Marisol Tromp ta e parlamentario ku mas aña di eksperensia den Staten òf e polítiko ku mas aña di eksperensia n'e momentonan aki den Staten. Segun mi Glenbert tin un tiki mas. Glenbert ta fin aña 97 mi ta bin heni, pero Marisol ta drenta na 2001 si mi ta kiboká. Ke men. Marisol Rocco por ta bo mama den politica, bo por ta su yu den e cana di añanan. Abo ta awor bo ta pas como bay kijken, mep ta usa bo. Awor, awor bo di siña kico ta politica. Awor bo di siña con sushi politica ta. Abo bay contesta Marisol Tromp, un señora cu tin hopi mas experiencia y tin hopi mas caya politico cu bo. Bo kier hunga sabí, bo bay laga bo abogado preferí skibi carta pa bo ta contesta den un frase. E pregunta di Marisol, di señora Marisol Tromp, ta geladen, nan ta bisa na Holandes. Ta un pregunta di un frase, pero ta heklenk, pasobra bo contesta, e ta puntra bo pa e manca bo. Awel, bo a cay den su trampa. Bo a contesta lo siguiente, Tin un persona ta en espera di e resultado di su veiligheidsonderzoek. Cla, bo a muri caba. Na Corsou, Chacoy ta bisa, Tur hende a muri tambe. Paso, a base di bo contesta, Kens ku bo a kontestá òf ku nan a kontestá pa bo, si bo tin bo hendenan ku a gaña kita pero nan ta e ketu bai, Marisol ta hasi bo un otro pregunta. E ta bisa lo siguiente, A base di e kontesta ku Minister Chong a duna, mi tin e siguiente preguntanan. Awor bo kontesta a kondusí ku a bin tres pregunta mas. Anto ta lo siguiente, Uno, kon yama e persona ku ta den espera di su veiligheidsonderzoek? Pregunta uno. Pregunta number dos, Unda e ta trahando aktualmente? I pregunta number tres, Si akaso e persona ki ta trahando kaba, Kuantu tempu e tin na espera pa su veiligheidsonderzoek? Tres pregunta Rocco bo bai pensa kon bo di kontest'é. Awor. Awor e ta na konferensia. El a yama awor. El a bisa ku otro hende n'e. El a bisa esei awor? Segun mi el a bisa. Nos ta pendiente pa e video ei. Asina ke ta kla. Mi sa tambe ke ta kla lihe pero nos amigo Efrain ta riba dje. Pasobra awor e ta. E ta kla ta kla. E ta kla kaba? Si. Awor anos ke chèk ku Rocco. Awor si bo tin e kla ala prepar'é pa nos e video di Rocco Chong unda e ta kontestá kua ta e direktor òf hefe di departamento den hustisia ku ta wardando riba su veiligheidsonderzoek. Dikon mi ta puntra? Pasobra Speed ku mi siman pasá ta tin entrevista ku señor Ramon Arnhem den studio i nos hasi e promé pregunta tabata, Bo ta íntegro? Bo a pasa e tèst di integridat? I pa kual Ramon Chong Ramon Ramon Arnhem. Arnhem a kontestá, No tin un, pero dos. Dos bia. Na Hulanda i na Aruba. Na Hulanda nan a tèste i na Aruba nan a tèste. I tur dos el a pas'é ku éksito i nan a bis'é e ta íntegro. Ke men, laga nos hala KPA un banda. KPA ta Baha kla. e mesa. Baha e mesa. Ramon a bisa den, i mi ta kere señor Ramon Arnhem ta bin den enfoke bin gaña nos. E tin kara di gañadó. Dus e ta bisa bo e tin'é, oke, nos ta ker'é, ban hala Ramon un banda. Nos sa den enfoke den binticuater ora manera bo por a lesa y nan hiba nos corte ainda pasobra nan no por. Gino Winkler no haya di dje. Dus nan warda nos costa, e no haya di Y dje. no ta beso cu e no a keda cla, gewoon e no a pas'é. E no a pas'é. Pa motibonan conoci. Conoci. Es e famoso Juliana. Ke men esey e no haya. Ke men e. Ke men e ya causa mento ei. Baha esaki fe mesa tambe. Baha e fe mesa. Ke men e ora nos bay kere den husticia, ken no a hañ'é? Paso señora Procurador General Amelin Flanegin na a caba di present'é den Corte Comun, a present'é como PG oficialmente, awor den februari. Y Esei ke men ku su veiligheidsonderzoek mester a pasa. Esei ta un ku prome ke yega mester ta yega. Paso si no, nan no ta ni papia ku bo. Ke men e ori di Amelin ban koe PG tambe lo sali un banda. E ori nos ke puntra ken e ori di director den husticia ku no a haña kontesta riba su veiligheidsonderzoek ainda. Tin departamentonan ku nan a krea ku tin tambe funshonarionan di hustisia. Di hustisia. Den dje. Anto nan a hañ'é pero e departamento ei spit E departamento a kuminsá na 2017, diesocho. Asina ku mep a sinta el a baha. El a baha, Andin Baker mester a lant'é. Ke men mensa ki ora e departamento bira a bira ofisial i ki ora el a bira ofisial. Pero e mester tin un par di aña kaba. Un ta un luna. Ke men kon ta posibel ku a laga un hende hori okupá, bekleed un functie, okupá un funshon sin ku el a pasa veiligheidsonderzoek? Pasobra den tur otro kaso ta bisa bo Nos no por nombra bo ainda, Speed, pasobra bo tin ku haña veiligheidsonderzoek di di VDA. Pero tin un hende aparentemente ku ta wardando riba dje. Pero ruman, si bo ta warda riba dje, bo mester warda riba dje na kas, no den functie. Pero laga nos ban skucha Minister. I by the way Patrick, ma como di cu cada tres aña bo tin cu Cada tres aña. Unda cu bo ta. Na Aruba aparentemente pasa un biaha y. No, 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 no. Bo ta pasa e dia pa ricibi, despues bo tin cuarenta aña ainda ta vigente, no. Loke ku bo hasi tres aña pasá por ta bon hasi awor. Òf loke bo a hasi awor tres aña pasá bon hasi. Keda den kada tres aña nan tin ku tuts bo pa chèk si ainda bo ta íntegro. Anto laga nos ban skucha di señor ministro Rocochon kon ta ku e integridat den hustisia na Aruba. Tur persona ku solisitá pa bai den un funshon un ratu ta wòrdu onderworpen na un veiligheidsonderzoek. I na momento ku e veiligheidsonderzoek aki ta kla, sea e nombrashon ta wòrdu formalisá òf e nombrashon no ta sigui wòrdu formalisá i e persona ta wòrdu kitá for di e funshon ku e ta bezig ta ehekutá. Den e kaso aki e voorzitter di e management team di kia aktualmente ta e persona ku na momento ku nos a pone den den funcion ya nan pa bay fungi como voorzitter di management team a inicia e proceso tambe pa veiligheidsonderzoek y esaki ta ongoing ainda. E hefe di polis mes a bisa publicamente cu el a haya esun di dje. Nos sa tambe cu meneer Gino Winklaar tambe no a haya di dje. Dus esun cu falta ta meneer Dolfi Richardson. Ta algo cu minister por confirma? No, manera mi a contesta señora Marisol Lopez Tromp, no tin ningun director den funcion awor aki cu no tin un VGB afgegeven. Dus no ta cuestion cu e ta wardando riba su investigacion di integridad. na di e parti aki. Tur direktor ku ta den funshon tin un VGB. E ta kabando. Pero si no. Dus, dus. Pero si no ta contesta que ta duna Marisol si. Si, loke ta bisando Marisol ta cu e meneer cu ta su coordinador, no? Su coordinador a kita for di Su coordinador ta e coordinador di Dowers. Si. Taper, taper. El a bai for Dowers, awor ta cu, awor ta cu mep. E ta avp, awor ta cu mep. Si no bon e ta. Anto awoki cu el a sinti cu caya ta hot, el a jump ship. El a bai kia. Anto e no ta sperando riba su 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 investigacion riba screening riba integridad. E loke ta bisando ta cu Dolphy tine. Dolphy Richardson tine of cu cu ta bisa tur Departamento de Husticia tine. Awel, e ora ban wak si Marisol ta manda un otro carta. Pasobra mi ta sinti cu Marisol Tromp sa algo. Pasobra como mi ta sinti, wak, Rocco, bo a bay guera cu un señora cu bo no por gana, ruman. Bo no tin chens ni di empata. Pasobra na final e lo bai bisa bo ken e persona ta. E ta bai bisa bo ken e ta paso Marisol tin mas kaya politico ku bo i manera bo a bisa bo Rakochon. E koki ta di paden e ta ruman. Nan ta trahando bo chalaka di paden. I bo no ta kere pero na final e foki ta bai a rason. Nan ta bezig bo ta hañando skop. Mi ta mira, mi no ta mira avp ta bringa ku bo, mi no ta mira Miguel Mansur ta bringando ku bo, mi no ta mirando niun hende bringando ku bo di oposishon. Pero bo ta haña nos la si. E ke men e skol ku bo bai na FBI nan siña bo ku den politika sla ta kai di paden. Nan ta trahando bo chalaka di paden pa bo kibra bo pia. Pero ban wak kiko Marisol Tromp ta bai puntra bo. Pasobra bo manda bisa Marisol si, esun ku ta wardando ta e e president di e management team di Kia. Esei ta esun ku ta wardando su VGB. Bo no a bisa, bo no a kontestá o dòr nada ora el a bisa bo ku Gino Winkler no haña di dje. Bo a hunsiká. Bo no a konfirm'é, bo no a desmintié. Bo a bisa si, ora sa puntra bo, Dolphy Richardson tin di dje? Bo di tur tin. Pasobra bo ta bai un siguiente pregunta, esun ke tin ta den e último tres añanan òf el a kaduká? Pasobra manera bo ta ripará, Riba bo kaso. Bo ta bai sigui haña pregunta. Kere mi, kere mi, kere mi. E ta Marisol ta bezig ta prepará un paper trail riba bo. Mi sa si bo ta kòrda tempu di tempu di rishershi, tempu ku Vanessa siña bo kiko ta trabou di rishershi, e por a siña bo ku un dado momento den un onderzoek bo tin paper trail. Anto awoki Marisol ta hungando un paper trail ku bo. Ta manda bo karta laga bo kontestá. Datwerkelijk e no ta hasiendo bo pregunta, e ta dunando bo kabuya. Kabuya ta dunando pa bo pas'é rond di bo garganta, paso bo kontestanan no ta yuda bo. Paso bo ke hunga mooi weer kuné, pero e sa unda e e sa su end game. I mi mi no ta kere ku abo sa bo end game. Abo sa unda e end game ta bai, pero bo no ta kla pa e kombersashon ei, bo no ta kla pa e konvo ei. Te men laga nos ban sigui mira kiko politika ta bai hasi, pero esei ta e parti di Rakachon ku Marisol Tromp ku a puntr'é kua departamento, kua hefe den hustisia no a haña kontesta riba su si e ta íntegro òf no. I Rakachon a anunsiá awe ku ta e president di e Raad van Bestuur òf komo ta yama nan e management team Crea ei nomber pa pa kita Gino, awor kita Eric Taper segun mi yama e meneer, un meneer Hulandes cu ta traha cu Dowers, traha cu Rocco, awor a bay, awor despues e ta traha na OM, awor e ta pretende cu e por maneha Kia. Exito meneer Taper na Kia, pero ban wak, ban wak un rato si Yuri ta haña bo integro of no, paso Yuri ta riba un racha den e temponan aki cu contestanan negativo, ban mira kico ti pasa si Eric Taper ta pasa di dje of no, y ban wak ki Pregunta for di parlamento ta bai atrobe riba e otro hefenan. Pero Yuri, bo por contesta un si si un cota no. Bon, den pasado den caso di Kramer el a contesta un no ora cu ta si si. Ya, si si. El a faya. Pero dos caso den corte tambe. Esei ta bai riba su Record di Yuri Nicolas. Bon faya un bia, ba faya dos bia den corte. Anto, anto ba keda den funcion tambe. Normalmente un hende asina lo a bedank su funcion, bisa bo sa, ma faya, sorry, ta mi fout, bo nochi drumi dushi, laga mi bai duna les na scol. Pero ba keda. Esei ke men ku ban mira kon nos ta bolbe bai toets bo. I ban wak kon abo mes lo bai pasa bo toets di integridad. Ora yega bo turno, bo tres aña pasa, paso lo mester bai, mi ta kere ora e Kramer si un chèns bèk ku bo manda un karta riba pa e komishon bisa e hòmber ke no ta íntegro, pasobra hòmber gaña riba mi. Un direktor di VDA no mag gaña. Anto ba gaña. Prueba dor di korte dos bia, abo i òf bo dienst, pero abo ta na kabes. Abo ta liderá e e departamento ke men bo por bai tira kulpa bisa no ta mi ta meneer ei, ta jefrouw ei, ta tal hende, ta tal no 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 no. Abo ta na kabes. Lusten en lasten. Anto eri esei ta parti di VDA, pero Rockachon no ta kla ku bo. Ta ki pasa bo ruman? Awe bo a lanta den problema so. Bo a lanta den problema paso Bernarders ta kon no si me cha balèp ta kon e minder mi? Ta kòrda su forma. Fran Fran. Anyway, ora nos pas'é bo ta wak su nòmber. Señor Bernarders nos tin me cha balè. Ta di e sindicato spa. El a lanta rabia we, el a lanta cu su pia robes a la otra banda. El a ranca sali bay te San Nicolas, na scol pa polis, pa bay atende cu su coleganan miembro di sindicato spa, cu precisamente awe, un dia prome cu bo por solicita pa bira polis, scol pa polis a dicidi di bam! Dal un welga. Rocochon. Ainda bo ta minister? Masha ora bo mester a cana bay bo cas caba. Pasobra niu ta na tur departamento bo tin problema ruman. Awor ki ta na polis, na scol pa polis, nan a dicidi di welga. Awel, señor Bernardus conta nos, kico ta e motibo cu bo coleganan ta rabia awe cu Rocochon? E ta bisa nan para den rey pasobra tin hopi hende rabia cune. Adelante, señor Bernardus. Nos ta akinan, nos ta nos ta bini na skol akinan aktualmente pa konsidensia mi mes ta partisipando den un opleiding. So nos ta wòrdu aserká akinan abimente trempan dor di e dosentenan i e muchanan ku mester un solushon pa e skol. Kiko tur ta pasando aki den e skol? Nos sa ku di pafó bo ta wak ku bèrdat mester un renobashon, pero bosonan ta biba den den dia afó ki den nan. Ki konta nos un poko na detayes dikon e skol mester di un renobashon? Wak, nos mester bisa ku ke tu bai tin problema di skemas na e skol. Nos tin problema ku ora awaseru kai e awa ta basha paden den e lokalnan, foral den e ofisinanan. Tin hopi problema ku paloma, hopi pupu di paloma i tin basta par di bañonan ku ta out of order. Tin kamindanan ku ta wak hopi sker, zimnan ta lòs riba e dak di e gymzaal. Eigenlijk mester un bon renovacion. Ora awaceru cay por ehempel problema cu corientenan tambe, e fusenan na ta bula. Berdad mi mester bisa si cu aña pasa minister a manda hende bin wak e lugar nan haci algo pero no tabata suficiente pasobra eigenlijk e lugar mester echt un renovacion completo. Esei ta e situashon poko vervelend ku nos tin akinan. Mi mester bisa ku sinku aña pasá bèrdat nos ta hende nes band, el a wòrdu afgekeurd mirando e safety pa nos koleganan. Si mi no ta ekiboká, ku ora ki mi ta fout nan ta usando na kazèrna pa nan por train e parti aki, por akinan mes ta teoria so nos ta haña akinan. Pa bisa bo eksaktamente na binti bintidos kasi e mester ta akinan personal. El a cana rond wak e situacion, e mes a wak cu mester bin mantenimiento den e lugar. El a laga nos traha un carta pa manda scribi tur e problemanan cu tin den e carta, nos a haci esey caba. Y berdad, hendenan di gobierno bin wak e lugar, pero nan a drecha cierto cosnan ariba ariba, pero na final e loke mester wordo drecha cu ta na hopi mes, e problemanan mes no a wordo resolvi ainda. Por ta nos por descarta si cu tin drecha riba lista pa bin drecha, pero e mester bira manera awor aki, manera bo mester bisa hoy, no awe, siman pasa caba. E informacion mi no tin exactamente, pero si bo ta sinti cu tin hopi hende cu ta malo si, ora bo drenta den klasnan caminda tin skemel, bo ta sinti e rosea ta diferente. Bo mester sa skemel ta un cos cu bo no por wak, bo ta e ta haci bo daño. Como ta bisa scondi, bo no ta sintié. Y den otro edificionan di gobierno nos ta traha den dje caba, nos tin hopi ehempelnan cu coleganan cu a bira malo, tin cu haña cancer, tin cu a fayece. Anto e ta keda un problema den hopi edificio, no no scol di polis so, mi ta kere tur caminda cu den skema ta un problema pa hendenan cu ta traha den dje. Mirando cu un stacion asina nos bisa facioso na unda cu e scol deberá mester un renovacion, bo mesun persona cabe menciona cu ta solamente teoria so nan ta haci kinan. E ora no ta miho pa cera e scol anto hinca nan por ta den un edificio cu ta mas nobo por ta djis pa haya teoria? Asina mes, mi ta kere esei lo ta mion pa awor aki, e ta mi idea pasobra bo wak bon tin dos klas, ora bo no ta polis so ta bin kinan, tin mas hende ta bin e kursonan kinan, tin klasnan di opleiding normal pa di aspirantenan di polis, bo tin KO opleiding, bo tin HKO opleiding, bo tin MKO opleiding, segun mi asta kia tambe ta les aki den Leeuw Leeuw, ke men si bo wak pa siman ta bin basta hende kinan un shende nan pariba mi hasi uso di e lokalidat. Den nòmber di spa nos ta representante di nos miembronan, nos a wòrdu aserká. Si nos ta riba lista pa yüli, si nos por skuif pa aprel, no mor di papia. Pasobra di bèrdat bèrdat si bo wak e lugá e no ta, bo mester tin smak di bin skol, bo mester bin skol bin siña ku smak i bai baño ku smak, bo mester baña ku smak pa un kos limpi higiena pa bo sa. Enton p'esei nos ta urgi den e kaso aki urgi gobièrnu pa. Zo spoed mogelijk ben por mora di hasi algo pa nos kinan. Shon esei ta Frensel Bernardus, riba kaya konosí komo Chebelè. E ta polis i e ta den sindikato i aki bo por mira kon e ta splika i bèrdat loke imágennan ta pèt bo ta kere bo tin tantu baño dañá asina. Di ke men anto Rocochon a kontestá awe, Boso bai seka Ramon Arnhem. No binse ka mi. No binse ka mi. Pero abo tin pone plaka si, kompai. Kompader, unda bo a kere Ramon Arnhem ta saka plaka? E ta bai un mata di plaka na Hulanda of na Surnam, anto boom drie, tak vijf, anto plaka ta kai? Tabata ku duna chubato, ke men ta ki ta ki kontesta estupido bo ta duna? No, no binse ka mi, bo sa bai na Leiden. Di ke men awo Señora Cochon, dikon bo ta tin persconferencia awe mainta? No ta pa contesta e preguntanan di bini si bo pregunta, pero bo persconferencia awe mainta pa anuncia un campaña nacional pa concientisa pueblo riba trafico. Speed nan no a inverti shen mil, nan no a inverti treshen mil, tampoco cuatshen mil. Ni mei miyon. Ta mei miyon ta koe loko. 700 mil florin, ateki. 700 mil florin el a pone disponibel pa un kampaña publisitario pa tráfiko. Awo, bo ta kere ku ful e budget ei ta bai na tráfiko? Òf bo ta kere ta resta algu pa kampaña? Bo komo manera, bai na un agensia di publisidat, pasobra e tempu aya Tera Group tabata malo tòg? No! Bo, pakiko tin Bevo? Pakiko bai na Tera Group? Rocochon a gasta o 700 mil un agencia di publicidad. Shete, wak aki, 700 mil. 4 mil dòler. 400 mil dòler. Awor nos ta na Colombia, mi konta na peso tambe, mi sa kuantu Millones. billones e ta bira. 700 mil florin pa bai pone propaganda, probablemente nan ta pone 24 ora tampoco, pasobra nan ta pur na e medianan comprometi ku mep so. Pa pa hasi pueblo konsiente riba tráfiko. Campaña. Campaña político. Campaña pagá ku bo plaka di belasting. Anto Chebelè, bai bèk serka Rakochon, bis'é e shete shen mil lel di kila hinka den den publisidat. Pa hasi show. Drecha dak, drecha wc. Drecha wc. Òf bis'é Rakochon, ki ora ku tin ku bai baño, bin skol pa polis. Bin hasi bo nesesidat na skol pa polis pa e ora i wak ku el a kohe shete shen mil lelo ku ta pa su kampaña via un agensia di publisidat. Pasobra Rocketron, hoben, e kos, e buki ei ku bo ta siñando anos ta lubidando. E wega ei. Pasobra mi tin ku kontestá mep asina. E tempu ya boka gran, unda Andy Cruz ta awo? Unda Edmond Cruz ta awo? Dikon boso no ta habri boso boka awo? Tempu di, no, paki boso usa un advertising agency? Tin Buvo, bai na Buvo no bai. Boso sali kana bai na Buvo, laga Buvo hasi kampaña di publisidat pa Rocochon. No, no, bai na un agensia di publisidat pone 700 mil elo pa trafiko. Mi ta sigur nan no a papia ku mi amigo Wilfred Hart, nan bai papia ku un Ricardo Muller, niun eksperto di bèrdat di tráfiko pa bisa nan kiko ta komi bebe den tráfiko i kiko ta kone ku mester kambia. No! Hasi un dos kos pa resta, pa e budget por resta pa kampaña. Esaki ta weganan ku tin. Kampaña polítiko, no? Wega. Kampaña di tráfiko, pero. Nos ta bai, tende aki, nos ta bai bewak e budget di. 700 mil elo ku polis no por haña bulletproof vest na drechi, polis no por haña skol pa polis, nan por bai na skol pa polis e hende hòmbernan ta pafó nan ta bai den kurá. I awor ke ta klas grandi. Ta masha bonito ra 50 hende na bisa nos Ramon Arnhem masha bonito meneer Arnhem 50 polis dos klas i 25. Ba lubida di bisa señor Arnhem ku ora nan tin ku bai oriná, nan tin ku bai bou palo pafó. Bisiña tur ta wak nan. Of nan tin ku bai pariba ya na na banda di kosta pariba ya kaminda tin pa nan pishi. Paso un tin baño na skol pa polis. Dak ta kai den otro. Segun Chebalet ta konta, ora awasero yobe ta yobe mas paden ku pafó na skol pa polis. Pero tin Sushi di shete paloma. Pero tin shete shen mil elo si pa un kampaña di Dak ta kai. publisidat pa tráfiko. Rokochon. Prioridat rubes. Amigo bo prioridat ta zoek. Pero nos a kustumá esei ku bo. Den bo bida tambe bo prioridat tabata na wèrk. Ke men oki den polis, den hustisia e ta bai ta mihó. Paso ta asina bo bo ta lantá. Anto bo ta gewoon keda kometé eror tras di eror, eror tras di eror. Ke men awe bo a lanta ku bo kier bai hasi show pa bo bisa ku bo ta bai ku un kampaña di publisidat, e show a bòlta riba bo ku un wèlga. Bo a ripará kon mundo polítiko ta traha? Anto pa kasualidat Rocco, awe mep ta anunsiá ku Secrets ta habri fin di aña. Bo no ta mira e konotashon amigu? Mi ke men ki tipo di polis bo ta, ki tipo di rishèrchi bo ta. Mi ke sa mi ta mas rishèrchi ku bo. Bo partido, bo gobièrnu ta pone un good news. Tur e good news di di Evelyn awe ta pa tapa Glenbert su notisia di gas ku petroleo. Tene ki ruman. E wega nei, e strategia nei, a nos a skibi e buki e skol ei. Gaña pone koe, e koe secret ta masha tempo di ku abi fin aña. Masha aña na kuminsá na bisa nos habi, pero hasi un kos grandi pa mata Glenbert. I den e proseso, wèlga na skol pa polis. Ròkò. I mi no mira Arthur Dowers para einan, kua parti bo no ta get ku bo ta yendo sla di paden nan ta kibra bo pia. Pero nos ta bai sigui enjoy the show, pasobra laga e muchanan bringa, laga nan pleita, sa laga nan pleita. Pasobra awe tambe Minister Presidente ta saliendo pa Hulanda, pa bai Belgia, pasobra pobrecito Geoffrey Wever mester ta na Belgica mañan, otro mañan, pa kuenta di dieskuater miyon ku ta bai haña pa Aruba. By the way, nos tambe lo tei, no? Nos tambe lo tei, nos ta invitá asin. Otro crew? Nan no a paga pa nos, nos mester tei. Nos seba mas kos na Hulanda tambe, tin hopi kos pasando na Hulanda. Ora ku tin kos na Hulanda, ora bo tende bintikuater ora dot com ta na Hulanda, ta paso tin ko. Nos ta na Hulanda i nos ta na België. Pero e ta duna Geoffrey un chèns. Paso, dikon Evelyn no a lanta awe bai skol pa polis? Bai pa bo mes bai mira e bañonan, bai bishitá Chebalet di Spa, laga e mustra bo kon galiña ta hasi tur, sorry, paloma ta hasi tur su keaseresnan riba e aspirant di polisnan. Ku ora nan ku bai baño, nan ku bai bou palo pafó den open lucht pasobra e baño dañá. Pascal, ami no ta kere ku e klase ta bai kuminsá, pasobra e polisnan ku ta duna lès no ta bai. No, e dosentenan no ta bai den skol ku schimmel. Nan no ta bai. Anto e ora ta un problema. E ora ta un problema. Pero loke mi ta prueba splika ta Evelyn ta bai tur kos ku ta bon notisia. Ora ku Dangui Oduber anunsiá un krusero nobo, e tin ku schuif un banda pa Evelyn por para banda di dje. E lusi. Pero ora Austin Riobe basha dak di hospital, e ta bai para einan. E ta bai pa ora tin problema. Ora ku tin ora ku nan lubidá piki sushi na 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 Eagle Beach, Evelyn ta bai para einan ku Dangui bai wanta sla. Pero ora e kos bon e ta para einan. Ora ta ku Geoffrey, a si no, bon notisia. Wel, ruman, e kon a traha asina aki. Pasobra loke bo sigur di barata. Campaña den full swing. E koki ta campaña politico den full swing, caminda nan cu nan ta saca pia, hak otro, wak ken ta trompica, wak ken ta cay muri. Pero ta un wega di stoel en dans, te ora cu DJ Vibes primi pos, e muziek para, esun cu no tin stoel ta cay na suela. Ke men awoki ta Glenbert, Dangui, Xiomara, Rocco cu Evelyn, nan tur ta baila y nan tur tin cu zorg pa nan no cay. Ke men. Bai dans les mi rumannan, bai un dans les, wak kon bo sa siña baila, no bai baila wals i kon di Gambert, bo tin ku siña baila reggaeton, wak kon bo yu muhé aki, ku e mucha yòn, ku kiko, ku ku ora di dan, ora ku nan primi pòs, ku e DJ, den e kaso aki si ku mi ta DJ Vibes di bira, ora e primi pòs, si bo no tin stul, benta riba bo stul, pa bo wanta bo stul, pasobra. Nan ta den un hakment di pi otro ki. Sho no bai ainda pasobra djis aki rato nos ta bai tin pa bo informacion ariba hendenan cu ta cana arma na Aruba, companianan cu ta laga hende cana arma sin cu nan tin autoridad legal na Aruba, sin nan tin permiso, sin nan tin permiso hasta pa traha, hasta pa traha. Cora pa cana arma. Y nan ta cana cu arma kinan. Aki rato bo ta bay tene kiko ta pasando. Rokochon bo tey? Juist. Djis aki rato. Realisa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spar The Financial Match. Habri un internet savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di maart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spar. Aruba Bank, un experiencia superior. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Sí, mi ta usando Oxyplus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan. Local mi no tin prome, dus mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den area i tambe ku mi muskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shoulder links i m'a wòrdu rekomendá purba Oxyplus. Ora m'a purb'é m'a repará ku mi di bia mi por a kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta rekomendá Oxyplus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, el ta yuda otro hende tambe. Bai p'e i bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. Oxyplus na tur botica rond Aruba. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na caminda. Faya bo aña 12, dia dos di mar na Palomar. Ku karedanan di dreft kalientísimo. E bataya di drift tandem na Mamor. Kompetensia al estilo Ay ki emocion! I pa promé bia drag motre sè den lodo. Duna gas pa mi wak bo wona i wak Kiko! Kes tu eres? Anto djaweps dia 29 di febrüari e úniko dia di inskripshon, e úniko! Kombiná ku su Car and Bike Show manera semper na Balashi Beer Garden. Djasabra porta ta abri dje su nor pa unor tur kos ranka sa. Entrada únikamente 25 florin adulto i mucha te di 12 aña 5 florin. Mas di 8000 florin di premio na plaka cash. Te Manera semper direktamente for di Kòrsou e ruman di Jason G. MC Monty. Ta ken sta bisa si? Destroyer Racing bo sa ta ken to? Baba bo tey riba e lugar ruman na ma moshi un bia mas ma. Don't let the bacon slip. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Lelo lelo, desayuno di Wendy's y tin huevo fresco. Huevo fresco. Lelo lelo, breakfast di Wendy's y ta mihó cu di bo, mihó cu di bo. Desayuno cu breakfast ta mesco, pero huevo di Wendy's ta otro. Shete pa diesun sende, mihó breakfast Wendy's tin mes. Lelo lelo, breakfast di Wendy's y ta mihó cu di bo. Wendy's, different inside and out. E konfrontashon Aruba versus US ta inevitabel. Te mihó 30 atletanan den taekwondo ta topa otro den dje sinku match riba e fighting mat i riba un solo anochi. Djasabra dos di mart den sentro di bario Brasil, inisiando pa shete or di anochi, e mihónan di estado di Florida ta topa Aruba den diferente rango. Entrada ta sinku florin pa mucha, dje sinku florin pa adulto. Nos atletanan ta sali pa defendé loke ta di nos. Djasabra dos di mart den sentro di bario Brasil pa shete or di anochi. Bin apoyá e mihónan den taekwondo! Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara, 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one-stop destination pa recompensa. Ku Fun Miles ta beneficio so bo tin! Nos ta kontinuá. Kòrda ku e fin di siman aki DJ Adoni ta na Aruba. Dia dos di mart. Buska bo ticket. Sí, buska bo ticket na Citgo Boulevard, Citgo Esoville pasobra dia dos di mart bo tin kamin di bai. DJ Adoni den The Venue. I kòrda bon ku ta bai tin tambe e temporada di Aruba Doet, ta bai tin temporada tambe di nos Dia Nashonal i esei ta nifiká ku bo tin ku prepará hür tent si bo ta tene aktividat. No laga hende para den kalor. Bo ke tene bo aktividatnan, hür bo tent. Anto hür trempan, pe no kaba. Shete, 38, dieskuater, dieskuater ta e number di telefon. Shete, tres, ocho, dieskuater, dieskuater pa bo tent. Smart System Security ta kaminda bo por kumpra bo alarma i bo kamera di seguridat. Bai si kanan, kumpra bo kamera di seguridat òf laga nan instal'é pa bo. I tambe. E alarma, sinku ocho ocho kuater dos sinku nuebe. Nos tin patruya riba kaya ku ta yega mesora si e alarma aktivá. Fire and Flames ta kaminda ku bo por bai saboriá un bon kuminda. Fire and Flames Bar and Grill ta warda bar, restaurant, grill etc. Ta warda riba bo pa bo saboriá un bon kuminda. E ta keda nèt poko pabou di Taco Bell Sasaki. Nos ta warda bo. Island Finance, bo mester plaka fia? Bin serka nos. Nos ta yuda bo ku un loan i bo ta paga poko poko i bo ta hasi bo soño bira realidat, sea bin un proyekto òf algo otro. Esei ta ku Island Finance. Oxi Plus, hey! Oxi Plus ta na Hulanda! Si, kon por laga? Oxi Plus punt nl Woon je in Nederland? Oké, heb je problemen met je bloedsuikerspiegel? Dan ga op Oxyplus punt nl y ben je klaar. Vier capsules per dag y bo ta biba bon sua. Esey ta cu Oxyplus. Oxyplus punt nl na Hulanda y na Aruba den tur botica bo ta haye. Wak bo tambe busca di bo. Faya bo haya! Dos di mart! Na Palo Marga brother ta bay tin su auto den lodo bashita desordo cu bromber ta draai rebenta taira huma ta bolter tur hende cu adrenalina tur hende ta lanta para asina aki ta un cos completo esaki ta bay ta e ta bay tin car and bike show ya ta bay tin car and bike show y tambe ta bay tin e show mes na Palo Marga cuminsa prepara. Pasobra nos ta kla pa e pueblo duna un, pa nos duna e pueblo un tremendo, esaki ta number diesdos i tur tabata rant rant, eh, tribuna yen yen. Wak pa bo no pèrdè esaki. E ta bintisinko florin pa adulto, sinko florin pa mucha. Nos ta bai yena Palomar un biaha mas ku e shownan grandi aki di di e Faya Bo Haya number diesdos. Bo sa ku Kooiman ta habri di shete ora di mainta. Te ku shete or di anochi, djadumingu nuebe pa dos. P'esei mi ker a bisa bo pa bo bishitá Kooiman i kumpra tur bo materialnan di konstrukshon. I tambe nos tin un sekshon kaminda nos kosnan pa kushina, baño, pa bo tin un bunita baño. Nos ta bende jug i nos ta bende hopi kos mas. Nos tin nos vèrf tambe. Pasa bishitá Kooiman i si abo mester un finansiamentu, un yudansa, Nos tin tambe e yudansanan aki. Ta pasa bo tin ku pasa na Kooiman i nos ta kla pa yuda bo ku bo plywood i tur kos i tambe un Key Finance. Un Key Finance tambe nos por yuda bo ku nele. Suriname Airways, abo ke bai Hulanda, awel e ora nos ta bula pa Hulanda via Paramaribo. Tende, bo ke bula bai Miami, anto ke prijs mas barata ku ta eksistí, awel Suriname Airways ta hiba bo Miami, Aruba, Miami, Curaçao, Miami. Sí, tambe nos ta bula pa Georgetown. Ke men, ku otro palabra, Boek bo ticket ariba www.flyslm.com of tambe bai na bo agencia di biahe preferi pa nos boek bo ticket pa bo. Bo ta haya bon cuminda, bo por bai cu bintisinco kilo y tambe ademas di bai cu bintisinco kilo bo tin wifi a bordo tambe. Fun Miles ta continua. Ku mas miembro, mas negoshi on board. Lee and Sons ta un di nan. Awoki bo ta bai ku bo karchi di Fun Miles akumulá punto tambe na Lee and Sons. Bira miembro di Fun Miles i karga e karchi. E karchi ei nifiká plaka. Kada punto nifiká plaka. P'esei probechá bo tambe bira miembro di Fun Miles. Primito Pest Control e raton matadó. Bo tin un problema ku kakalaka, furminga, raton, djaka? Awel e ora ta problema, ta permito te dokternan pa atendé ku tur tipo di insekto ku tu molèster. Tuma kontakto ku nan awe, 588 4000 i kla bo ta. Esei ta Primito Pest Control ku tin un kiosko tambe na Dakota ku ta bende bo insektisidanan. Gloria ta un lugá kaminda nos por bai bishitá den un grupo, ku nos yunan, etc. Bai wak movies. Tambe na Gloria. Bo por bai come dushi na Olive Garden, na PF Chang, nan tin Lettuce Eat, cumindanan saludabel. Tambe na Gloria bo ta haya Pizza Pizza, ice cream. Starbucks fai trempan ta habri pa bo bin saboria un desayuno, un koffie sabroso of un te. Sinta einan cu bo laptop traha, laga nan bin topa bo einan, hendenan cu bo ke reuni cune. Un encuentro dushi, un encuentro bunita, un encuentro di trabou. Tambe tin e seccion di stay and play pa e muchanan hunga. Nan tin un marca tambe awo cu cosnan delicatessen, cosnan bon. Keshinan co di Spaña, italiano, spañó ke men di tur caminda. Bay bishita nan y awor aki ta bo ta tin Gloria Eats, bo ta djis pasa drive thru, bo cuminda ta pafó den auto y nan mes nan ta entrega bay. Bay bishita nan un rato na Gloria cu tey. Pa bo. I kampion ku tin e piská te ku tres sor nan ta habrí, nan ta wardando riba bo pa bo pasa buska bo piská den temporada di kuaresma. Ya. Mientras tanto nos ta aki. Aki ta di ke? Nan ta manda nos ya sin bisa nos. Sin bisa nos, imagina bo. Djedosor, kiran tin un normas 35 minuto exacto akinan na Aruba. Nos ta kla pa sai na defensa i yuda Minister Rocochon. Mi ke yud'é pasobra mi ta sinti ku Rocochon a lanta un djaluna awe. Manera mi a bisa. Pia robes. Pia robes. Manera mi a bisa ora notisia kuminsá, nos grandinan a siña nos, ora bo ta di malo, papel muhá ta kòrtá bo. Rocochon a lanta awe ku. E ker a bai anunsiá ku el a bin un kampaña di 700,000 forin pa pone propaganda den korant, na televishon ku billboard pa hende por stuur outo na drechi. Si bo no pone propaganda hende no ta bai stuur outo bon, un kampaña di tráfiko. 700,000 el e ker a bai anunsiá pa e skor. Bo mester sa su kampaña kuminsá. Kiko el a haña? Marisol Lopez Tromp ta mand'é un karta bis'é, Ken di bo hefenan no ta íntegro? Bo menshoná nòmber. El haña ta menshoná nòmber. A bin sali afó ku. Skol pa polis ta kayendo den otro. Welga. Mañana ta kuminsá un klas pa polis. Mi ta mira skol sa piskal. No, awor ki bo ta kere ami ta bai supervisá pa polis, pa mi sinta un klas na Schimmel, laga mi traha su ki watchman unda ku ta. Pero bo no ta. Na korte tambe tin. Na na siman ku pasa parse ku nan nan ta bisa mi ku na korte tambe nan hasi full un limpiesa, nan a pone ku e aparato di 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 aire purifiká aire. Tur esei nan, pero dal bai. El a bin hañ'é ku problema na skol pa polis. Su mainta habié awe ku un wèlga ku nos a pasa ki ratu na un kompania ku ta bin ku ilegal for di Venezuela, duna nan un pistol, laga nan bai kore riba kaya bai transportá plaka. Buska plaka. Buska plaka, entregá plaka. Hende ku es ku no tin permiso di estadia, no tin permiso di trabou, pero mas ku tur kos no tin un permiso di polis pa karga arma. Pasobra. Tene ki un zomaar Speed ta koe un pistola den un saco, Patrick ta koe un pistola den mi saco. Bo tin ku hasi un veiligheidstoets, psychologische test, yen ko. Bo ta bai sinta dilanti e departamento SBV na polis bo na wak wak bo tipo si bo ta un guy ku por kana arma of no. Ta yen ko. Tempo ku nos ta mucha nos por bai na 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 Pinocchio ku casa de juguetes anto kumpra un pistola di plastic den nos saco. Awoki nan ta sera bo. Ke men esei tambe ta kai bou di Rokochon su paso husticia ta cayendo den otro. Anto e no ta mir'é. Tur hende na Aruba ta mir'é, menos e. Ke men tur su meu hendenan rond di dje a kuminsá pone pia p'e trompiká. Ke men e no ta bai dura muchu mas den fushon. Shona, bo ta kere, bo un kos aki. Bo ta kere un hende ku ta direktor na na Kia, ku a sa kiko doló ta, awe ta bira minister i no por hasi nada pa Kia ainda? Bo ta kere normal? Esei no ta bon, to? Ba sali djei. Ke men bo sa E doló. kiko ta kome baby den. I den kuerpo polisial tambe bo sa, pasobra promé ku bo bai Kia, bo tabata Polis. instruktor den leiding manehá kuerpo polisial. I bo no hasi nada pa polis. Ke men, pero komo si fuera poko, ruman. Pero e gobièrnu aki ta bon. Nan ta hopi plaka paskal. Ma ripará. Surplus. Nan tin surplus. Surplus. Awo e surplus a bai pa agensia di publisidat. Shotje mi lolo. Surplus. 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 Ya, ya, yama Hulanda, bisa Hulanda, we hebben genoeg geld, we hebben te veel geld. Está barato, dame dos, ban gasta plaka na propaganda. Bo sa ki ora bo tin hopi plaka? Kai den otro, pero tin plaka pa propaganda. Bo sa ki ora bo tin hopi plaka? Ora bo no ta paga bo debenan. Claro, ora bo ta bira millonario. Pero. I nada menos ke bai tambe. M'a bisa Speed, Pero bo sa hermano, ban yuda Rakochon, ban duna un man paso di ora noticia cuminsa ta con malo so nos ta papia di husticia, ban ban bisa un co positivo, bo sa pa nos yud'é, anto e ora mi bai coge mi telefon, mi bai gara mi telefon pa mi bai busca kico positivo mi por haña di Rakochon pa mi yud'é, bo sa awendia tempo, osea tempo ya nan ta tin un na binticuatro ora nos tin un maneho nos ta yam'é morde supla. Nos ta critica bo, pero nos ta elogia bo tambe. Nos ta morde supla. Ke mi net mi bai coge mi telefon pa mi busca algo positivo, pa mi bisa algo di Rocochon, mi a bin haña un carta fecha, e fecha djawe bintiseis di februari, caminda cu aparte cu Rocco a lanta cu tanto problema, Ainda tin un mas. Awe mainta e kompania Sadi, kompania di Colombia ku ta hür e helikòpter, lease e helikòpter ku Kuerpo Polisial di Aruba via Ministerio di Hustisia, pasobra no dirèkt ku KPA, ta ku Ministerio di Hustisia ku e ta, awe nan a anunsiá ku nan a. E tristu notisia. Ku e avion no ta lanta mas. E avion ta keda tera na brandweer paso Rokachon ta mala paga. I no ta paso e debe un luna, no ta paso e debe dos luna, no ta paso e debe tres luna, no ta paso e debe kuater luna, no ta paso e debe sinku luna, no ta paso e debe seis luna, pero e debe. Shete luna. Ta p'esei Speed a bisa wor, p'esei bo sin surplus. Boso no ta paga restaurant pa ora polis bai come. Boso no ta paga taca y waga pa polis. Boso no ta paga huur di lugar. Boso no ta paga web pa polisnan den playa, nan bai kit corta nan awa. Boso no ta paga niun veewagen, tambe compania veewagen pone presion pa pone beslag pasobra polis no ta paga veewagen. Ta corta hende cu den veewagen, ora di paga, nada. Awel pone riba e lista, boso no ta paga helicopter tampoco. E helicopter costa pueblo un miyon dollar pa aña. Un miyon 750.000 florin den un lease contract. Pero apart di esei ainda falta kos. Pasobra tin biaha nan ta sali for di e lease. No? Nan tin, meskos den konstrukshon bo tin un kos ku yama meerwerk, den helikòpter tambe sa tin meerwerk. Ke men nan debe shete luna plus otro trabounan ku helikòpter a hasi ku nan no por paga ainda. I ami no sa, mi a bisa ora. I e ta kosta hopi plaka pasobra asta nan tin ku pone un persona di sea tur dia. Pa kuid'é. Pa kuida helikòpter. Imaginá bo na brandweer. Ke men awo un kos pasa na Aruba awe, nos tin helikòpter. Nos tin helikòpter, ke men ta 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 e famia Neme Melo bo sigu yama bisa nan lanta un dron pa bo si por wak den den Leira. Pasobra helikòpter ta ta geground pasobra bo ta mala paga Rocco. Bo debe tur hende, bo no ta paga niun hende. Awor mi bo kuminsá, esun aki mi bo kulpa KPA. Pasobra KPA no tin kontrakt. Ku helikòpter abo tene. Andin Baker, bo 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 kolega anterior a sera e kontrakt, segun mi abo a alarg'é si mi ta si mi ta ekiboká. Pero en todo kaso ta kontinuashon di gobièrnu, Ministerio di Hustisia a sera un kontrakt ku e kompania Sadi di Colombia i nan no a pag'é. Shete luna sin paga! Ke men awo helikòpter a keda tera. Prrrm! Ni un stap ariba, ni un stap abou. Ke men rokochon. Un otro problema, mi kier, nos kier a yuda bo, serio, nos kier a yuda bo. Pero nos a ripara ku awe no ta bo dia, ruman. Ami ta bo un konseho, pak bo maleta bai bo kas, ruman. Bai bo kas bai deskansá bo kurpo, paso tur kos ku bo hasi awe ta sali bo di mal. Helikòpter stòp riba bo, skol pa polis ta kai den otro. Hende ta hunga kòbòi ku pistol ku permiso di polis. Ah no, ta kos kita bo. Ta na werki bo ta. Husticia a lanta awe cu pia robes. Esey ta pasando na Aruba awe, pero Speed condenan esun di Domesa. No, esun di Domesa, shownan ayer nos a yamada cu, of ta djasabra, no ayer, cu tin hendenan cu ta transportando placa cu den truck, cu uno, nan a trece hende di Corsou e no tin permiso pa carga arma na Aruba, hasta aparentemente nan ta Buska plaka sin arma. Sin arma. Tambe ta tin. Anto pasobra nan lo ke tin un disputa pisá ariba plaka di overtime p'e trahadónan. Ya, anto e ora ei nan a disidí e ora ei ku aba boso nan ta fasioso, nos ta buska, nos ta trese hende di Venezuela no i laga nan sali bai kaya i aparentemente nan ta nan ta trahando buskando plaka i nan ta usando arma. Be, i nan lo tin permiso p'esei. I aparentemente boso paga tinu pasobra doño di Domesa segun mi ta un grupo di Venezuela. Venezolano. Venezolano. Anto. Tempo Orlando ta tei ta tin ordo, pero Orlando no tei mas, la bai ku penshun segun mi. Oh, oke, si, la bai ku penshun. Pero, shornan, boso nan tin ku wak kon boso ta bai atendé ki asunto aki pasobra polis ta bai mester haya nan. E koki ta un e ta un sla duro pasobra pa bos kompania pasobra awor aki bos ta koriendo ku hende òf laga hende subi kaya pa buska plaka asta duna nan arma mientras ku nan no tin Permiso. permiso pa karga i e koki ta un problema hopi serio ke men. Ku por nifiká ku ta trek in e vergunning kompleto di Domesa. Di Domesa i by the way Domesa ta un Domesa ta un kompania. Ku no ta na Aruba so. Men bo ta hungando ku imagen di kompania den exterior tambe. Internacionalmente. Internacional. Pero laga nos skucha kiko a pasa awe. Nos koleganan ta ta mainta fe ocho or mi ke sa ya kaba welga na Domesa pasobra na Domesa nan ta hunga kòbòi pero ku ilegal. Awe mainta nos a lanta ku un akshon akinan na Domesa na Brinks. Preokupashon eigenlijk ya esaki ta un resultado di un situashon ku ta kanando basta tempu kaba. Nos no ta papiando di e prome paro tampoko, den pasado ya tabata tin varios paro unda ku a preferá di no komuniká ku prensa pasobra dor di e tipo di trabou ku ta wòrdu hasi. Pero na momento aki si awa pasa hariña, dus e trahadónan di bèrdat awor aki ta desidido. Loke a kousa e problema òf e último problema aki en prinsipio tabata e situashon ku tin un diskushon ku empresa over di pago di oranan di overtime, unda ku na sierto momento a disidí di parti di sindikato, di parti di e trahadónan ku no ta bai traha overtime tanten ku no ta paga e overtime manera ku mester ta. I na lugá di buska un solushon pa e situashon aki, e empresa a disidí di buska personanan for di eksterior, un persona ku no ta, en todo kaso no tin un permiso di trabou pa traha aki na Aruba, ku na Aruba komo turista. I ayera sinku e trahadónan sa ta bin i ta saka trùk i bai i bai buska plaka na e empresanan, lokual a hasi ku e situashon a eksplotá en prinsipio ginanan. Atrobe bo ta papiando di un tipo di trabou ku ta hopi sensitivo, bo ta Ta deal ku plaka di empresanan i unda ku personanan ku e trahadónan no konosé, parse ku a asta empleá un persona nobo ku niun hende no sa ken e ta, tambe ta sali riba kaya i sin konosementu di e trahadónan ta bai buska plaka. Entonces esei a hasi ku awor akinan e situashon a bira insoportabel pa e trahadónan. Ayera por òf den wikènt plaka wòrdu buská di kual nan no por para responsabel p'el, no ta konosí kiko e situashon ta presis pa ku esei. Pero atrobe, di nos banda e paro aki ta pa di un biaha pa tur yega na un solushon pa e situashon di overtime aki i en todo kaso pa pa manda e señal tambe ku mester respetá trahadó. No por ta asina ku nos ta bin ku un akshon juist pasobra tin un malkontento anto ta hasi e tipo di maniobranan aki pa kibra e forsa di trahadó. Awor boso ta bai keda pará aki nan pa kuantu ora? Bon, en prinsipio awor aki nos no tin un ora di, e ta, e ta indefiní, dus nos ta wardando wak ki reakshon tin di parti di e empresa, pero en todo kaso no tin un ora pa nos stòp, dus e paro ta indefiní awor aki. Empresa a sigui kontá ku boso kaba, boso por hasi kontá ku nan? Te ainda nos no a tende nada di empresa, awor meneer a sali a bisa ku nan lo tuma kontakto ku nos, dus nos ta pendiente di esei. Mainta nos a lanta ku un akshon akinan na Domesa, na Brinks. E kompania Domesa ta afiliá na e kompania merikano Brinks, ku tambe ta masha popular pa transporte di plaka, outonan, etc. Ke men Meneer Speed a bisa anteriormente, esaki no ta solamente un problema pa Domesa Aruba, pero e gerensia na Aruba ta kausando un mal nòmber pa e brand, pa e marka Domesa, e marka Brinks Mundialmente ta un marka rekonosí. Mi ta sigur ku Domesa internashonalmente no sa e baina ku nan ta hasiendo na Aruba kinan kaminda ku nan ta laga hende sin permiso karga arma. Un persona ku sa a informá mi ku portashon di arma ilegal ke men si Speed bai traha na Domesa i e no tin un permiso di KPA i nan mester hañ'é ku un pistol e tin chèns di haña un kastigo di kuater aña di prison. Esei ta e kastigo pa portashon di arma si bo no tin un permiso. No bisa, no, mi hefe bisa mi, no, bo hefe ta minister. Bo hefe bisa bo bai bula den buraku, bo ta bula? Bo ta bula. Bo hefe bo no bisa bo karga arma pasobra kinan ta na pais Aruba, aki no ta na pais bisiña, aki ta Aruba, aki tin lei. Bo tin ku pidi un permiso, bo ta hasi bo tèstnan. I bo ta haña bo permiso pa karga arma. Un por ta asina ku bo ta bula di Venezuela i Aruba, si bo ta den kompania anto pap bo ta saka pistol. No, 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 ta kiko ta ta kòbòi ku kita anto? No, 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 problema, problema serio. Ke men laga nos ban mira kon esaki ta bai atrobe meimei di e skochi di hustisia. E kita mustra ku tin algu ku strukturalmente ta bayendo robes i hende no tin rèspèt. Mi a spera ku Ramon Arnhem Tuma rienda di asuntu aki, paso si sindicato ta sali pafó, pone un welga, tur trahadó ta bin pafó. Tur trahadó ta bisa bo ku tin hende ilegal ta transportando plaka, kargando arma, anto e ora mi ta kere kapi bo warda, bo no mester warda un koba robes, bo tin ku gewoon val hende lugá, laga mi mira tur hendenan aki, nan a bo permiso. Awor bon bai awor, pasobra awor ki nan a kore bai skonde. Mester warda nan si. Esei ke men ku si nan a asta si nan a hasié, I bo tin verklaring di trahadornan ta bisa nan a pone hende sin vergunning pa ta na Aruba i sin vergunning pa karga arma. I sali ku arma. Sali ku arma, e ora di se ke men ku Domesa pa awe merdia no mag tin vergunning di arma. Mismo si e koi tur pistol den beslag, tur arma den beslag pasobra bo ta bo ta peka na e permiso ku bo a risibí di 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 outoridat. Bo ta burla di nos outoridatnan. Pasobra aki ta gewoon un burla. Ta gewoon un grupo di venezolano bin Aruba burla di arubianonan. Anto bo tin ku para nan. Pasobra bo no por. Ke men pa bo no paga e rubiano dos tres florin di overtime, bo ta mustr'é ku bo ta bin ku hende djafó. Pa dana style. Ahí así kaba den pasado. Anto pa pone preshon. Anto eri pa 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 kibra e poder di rubiano. Awel e ori bo no ta un bon ciudadano corporativo. Anto eri habla di Nelo di Berg, bo mester coy do mesa pone riba bo lomba bo bay cune ruman. Asina Nelo di Berg bisa e homber ki Lowenstein di Hol di hende. Coy bo hotel pone riba bo lomba bay cune. O si bo ta bin Aruba pa bin haci negoshi y bo ta cumpli cu nos leynan, bo ta paga bo impuestonan, bo ta paga e trahadornan na drechi, nos ta bringa cu bo ruman. Nos ta nos ta full ok cu bo. Pero bo ta bin Aruba, bo no ta trata rubianonan na drechi, bo ta usa bo hendenan di Venezuela pa pone presion riba nos rubianonan, laga nan haci trabou ilegal, anto ori nos mester activa pa nos hendenan. Pasobra nos ta ey pa e homber chikito. Anto esaki no ta bon. Nos ta spera cuerpo policial tuma nota pasobra publicamente bo tin un president di sindicato y e sindicato ta bisando bo polis Ku na do mesa hende ilegal ta kana ku arma. Ki bo ta warda? Masha ora bo mester rondoná e lugá kaba. Masha ora bo mester tenta kluis bisa kende, nami tur e armanan aki. Nami tur e armanan aki pa un onderzoek en di nos keda kla nos a bin bek. Meanwhile, laga nan bai na otro agensia pa geld transport. No por konfia bo. E trahadónan ta bisa bo. Kòrda bon, nan ta traha ei den. Nan algo sistematicamente no ta bayendo bon den e asunto aki. Ku bo bin un solushon pronto. Mientras tanto den dure dianan ku ta tras di lomba yen di hende ta kere ku nos a bira manera Mexico kaminda bo ta wak ufo ku ovni ku yen di kos hende ta graba nan ta komenta den nan video pasobra nunka nan mira e tipo di konan aki tin di nan a bai wak asta patras aya patras Aruba nan a kore bai wak tambe si nan ta mira algun di e e e e hendenan ku ta baha den ufo. No, no. Kue mi hende nan ku ta papia ufo? Extraterrestre? Extraterrestre. Parece Jerry Joe si lo Extraterrestre like. Oh bo, e koki paso oh, mi di no, Jesus, e hende nan mane. Pero hopi hende no. Hopi hende. Nan a manda mi kos den video. Aha, perde, tin un ufo riba Aruba. Awor mi sa berdad ku tin biaha bo bisa mi ku meteorologische dienst ta na soño. Pero bo bisa mi ku. E e e luchtverkeersleider na esun ku ta mira radar. Ami tin amigu ta kere den UFO no? Si, ami tambe tin un amigu ta kere. Jonathan Lake, No, John, Charles Franco. Charles Franco ta un di nan. Charles e Como ki men? Grandi! Ora ku el a bisa, un ko grandi el a mira, den su soño el a mira un UFO. Charles Franco ta ke men ku tin UFO na Aruba. Tin UFO na Aruba. Awor mi ta kere si. Nan ta bisa bo tambe, tin un otro mas, tin un otro brother mas ku tambe ta e ta bisa ku pilotonan ta konta ku ora nan ta bula nan ta mira e E ufonan aki ta. Awel djasabra mi ta kere chance pa mi bai traha. Nos amigo ta toma merda ta na Hulanda no. Ah si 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 ta train futbol con mi na school. Awel e gai e di cu e tambe ta kere den ufo. Awel e ora djasabra tur di nan ta tin un barbecue pasobra nan a bai wak ufo nan a bai wak ufo ta bula riba Ritz Carlton cu kico nan a manda den chat yen hende a manda pote ey Patrick tin ufo ya ta bon tono. Mi a kidau ku extraterrestre un bario bo daki kas. A resulta shownan ku no ta nada di ufo. Ta nos amigo Morris Neme, e yama Maurice, e ta yu di defunto Morris Neme. E tin dos mucha homber, un par di morocho, Karim ku Morris. Nan a kuminsá ku un negoshi nobo ku yama Aruba Drone Show, mi kisa, un kompania di drone i nan ta den e idea pa bin ku hasi shownan di drone. Riba binticuatro ora ayera bo por a mira cu e no ta nada nobo no. Na Merca, na Orlando, Disney World, ya caba tin un pa dos aña ta explora cu drone pasobra nan ke kita fe klapchi. Klapchi no ta duradero y klapchi no ta bon pa medio ambiente. Klapchi ta reventa, polvo, accidente. Na Disney. Anto poco poco na Disney nan a cuminsa kita, nan no a kita full ainda no, pero nan a cuminsa kita algun show cu ta show. Di fireworks, di vuurwerk, di klapchi. Ku segun nan ta kousa daño na medio ambiente. Medio ambiente, anto ora nan ta bai na hasi show di drone. E ta un show kostoso, pero bo E ta un kos ku bo mester sa ki bo ta hasi tambe. Bo mester sa ki bo ta hasi. Kos ful komputarisá. Bo ta tene ke kona nan ta forma habri, di nan ta forma avion, bo ta wak tur e lusnan aki, e ta e ta nèchi si. I e ora e idea ta pa bin ku show asina. E ora e shownan di vuurwerk di halto ei ta yega su final tambe manera mi ta wak aki pero ku tempo no. Pero ayer anochi nos tabata presente e prome dia ku nan wak ufo tabata dia ku nan a test binti drone binti dos be dies binti drone ya hende a spanta kaba. Ayera nan a test sinkuenta drone pareu. Ama kere ku ta sinkuenta piloting ku nan remote control resulta ku bo ta hasi koe full computarisa. Un hende, un mucha homber, rubiano, ta maneha sinkuenta drone pareu den halto. Anto No ta e mira si tong no? No, no ta e segun mi. E tambe ta un master. E tambe ta un master den koe, e ta duna les koe. Anto e siman aki si su kos ta bon, pa boso no spanta. Pa boso no kuminsa. WhatsApp atrobe ku tin ufo. Ta bisa boso djawo kaba e siman aki nan ta bolbe test no ku sinkuenta pero ku shen drone pareu. Anto bo por hasi hopi mas kos. Pero Yen di lus no? Yen di lus. Wak e imagennan ku bo ta mira solamente riba bintikuater ora dot com awe. Uh, it definitely wasn't a UFO. Um, it's actually a new drone company that we started here on the island. If you can see, they're back there. You've seen them flying uh, earlier this evening, and that's it. And here they are. They're going back up. Well, actually, it's it's a new company. It's, it's a new technology. Um, so the idea is is to do drone shows for um, corporate events, uh, for marketing events as well, and uh, hopefully one day to to exchange instead of having fireworks we can have drone shows at the moment we have 50 if you see behind me there's 50 uh, we have 100 drones at the moment and we're going to double them up and triple them up uh, in the future but at the moment we're going to have 100 drones and we're going to start with that for the time being it's, there's no UFOs it's just us trying out uh, the uh, testing out the, a new drone show for for the island Ah, si, e DJI nan gewoon pa video cu photography, pero esaki ta algo full otro, hopi nobo tambe. Anto un bon un bon experience. Ainda no ta piece of cake, e ta hopi preparacion, anto hopi calculacion pa pone algo asina bay on, pero tiki tiki nos ta siñando, anto in the future lo ta piece of cake pa nos. Well, bo tin ku kalibra tur e dronenan, bo tin ku make sure bo e wind e wind ta ta koperá ku tur e dronenan, bo tin ku set up tur bo access pointnan ku e satellitenan, anto e ora bo ta krea bo bo show. Kiko bo ta awor ki nan ba bula 50, den siman aki boso lo bula shen, bo ta kla pa esei? Sí, ta kla pa esei. Si tur kos bai bon nos ta siman ku ta bin nos lo bula shen drones. Esei pues ta e e cobertura di ayer anochi, manera mi a bisa bo, no ta ufo, no ta un unidentified object. E ta. Indentified. Unidentified. Awor ki no, awor si ta un. Flying object. Esaki ta djis un show di drone. Un prueba ta ta di binti, ayera ku sinkuenta i den e siman ku nos tin aki nan ta bai train ku shen drone pareu, nan ta pone riba un computer, manera bo por a mira, pone tur, komunika ku e meun computer ei. Teknologia ta mas ta bròder. Mand'é laira. Nan por skibi un nomber, nan por pone un imagen, un corazon, un logo. Si bo ke declara bo amor, prepara, bay en compania aki, anto bo ta hacié den un forma diferente. Bo ke casa cu mi, bo sa un cos así. Wanneer Marco bo ta traha un pa Susan, Susan, bo ke casa cu mi? Nan ta cobra bo pa letter si. Cual e chick di Brian? Brian, bo ta bai bo pone grandi Kerian, bo ke kasa ku mi? Pero no pone muchu palabra, so mas letra bo pone, mas e ta kosta. Teo, Teo no bo hasié, pasobra e sa ku na kua e bai deklará. Si Teo mester manda un ikon e lo mester manda binti biaha, binti, trinta biaha. Ya, Alá tambe. Alá tambe. E pobre negoshi aki lo bira miyonario ku Alá den lor Teodor so. Vrum, vrum, vrum. Vrum vrum. Pero no move, keda awe mes. Nos ta bai ku un bek chikito. Aki rato nos ta bai. Nos ta mustra bo unda mas di awa sushi, fis, stinky. Ta bai lama. Ta bai lama. Aki rato, no move. Ku imagen. Aruba kòrda bon ku e restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo tur dia pa bo bai kome hopi dushi mes. Bo tin den e área hotelero Fishes and More, bo tin Salt and Pepper, bo tin tambe si bo kier, si bo ta saboreá un bon kuminda, Bai hadi curari, e fai tren pan tambe, bo desayuno ta warda bo, bo lunch, bo dinner. Tambe mumba tei pa bo. Bai come dushi. Cora bo na playa tambe bo ta haya ke pasa. Bo ta haya Surfside Beach Bar y Café de Plaza tur tei cu un bon cuminda pa bo saboria. Y esey ta restaurante di Wine and Dine cu tin un tremendo nomber na Aruba. Dental Solution, Bo tin problema ku djente, bo ke din un bunita smile, bo ke hasi bo djentenan blanko, bo falta un djente, bo ke pone un implante, e ta posibel. I esei ta na Dental Solution ku ta warda ariba bo. Bishita Dental Solution awe, nan ta e klinika dental di mas moderno na Aruba. 585 32 55. Airtec. Airtec tin bo airco. Nan ta keda patras di Arcoiris Kleuterschool y nan tin baratio ganga riba airco e temporada aki. Pa 699 florin bo ta haya bo airco nobo nobo di Boreal. Probecha mientras cu tin den stock. 699 florin bo ta haya bo airco nobo na Airtec. Bay p'e, nan ta warda bo. Apex ta na Barcadera shownan. Barcadera! Nan ta bende bo cement. Cement empaketá na Aruba, fresco fresco. Tambe na Apex nos por yuda bo ku cement, no solamente cement, klinkers, pavers, tambe. Tur loke bo mester pa pone den bo kurá, bo tin un bunita kurá, santo pa basha, santo pa pleister. Tuma kontakto ku nos i nos ta bin deliver esei pa bo. Island Finance awor aki tin un un kampaña masha popular mes, kaminda ku abo ta referí un hende, I bo ta gana shen dòler pa kada hende ku abo trese Island Finance, sea bo amigo, un familiar, un kolega di trabou ku ke buska un lening, anto abo a tres'é, bo ta haya shen dòler pa kada kliente nobo ku abo trese pa Island Finance. Probechá di e kampaña aki di Island Finance. Post Aruba NV. Post Aruba NV tin e servisio pa bo kompania, servisio korporativo. Pa asina hasi e trabou di bode, no solamente bode tambe, pero di kurir pa hiba kos pa bo. Hasi uso di nan servisio. Kòrda tambe riba e-post, kaminda bo por shop online i ora e konan yega, nan mes ta bin tres'é pa bo unda ku bo ta. Blossoms ta un restaurant hopi popular aya na South Beach, den e area di Palm Beach. Nan ta kushina bo dilanti. Bo ta bin un ambiente masha dushi mes ku bo ta disfruta hunto ku e koki ora ta ku i bo tambe por yuda kushina. Sigur no? Reserva si bo ke, bo hasi aña bin un grupo. E ta masha dushi mes pa bo pa bo hasi e kuminda huntu na e teppeyaki. 586 3388 ta e number di telefon. Sinkor kaba nan ta habri na Blossoms. Un seis sinku ta e number di Forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon ta ei. E ora e proseso pa drecha ta bai mas rápido tambe. A to Z Roof and Home Restorations ta kaminda ku abo por la por yama 741 48 dies anto nan ta drecha bo dak. Importante pa ora ku ta den e temporada aki pa bo drecha bo dak, nan ta kita dak, pone dak, tur tipo di dak pa bo kas i pa bo negoshi. Nan tin tambe un roof Coating. Yama nan riba nan descuento pasobra awor aki nan tin un campaña cu bo ta haya 35% di descuento hasta riba roof coating ora nan haci trabou pa bo. Probecha, 741, 48 dies. Atco Heavy Equipment ta cla pa yuda bo cu nan servicio di heavy equipment. Kico nan ta duna? Por ehempel, lasta un container di un lugar pa otro, hiba un container, bahe dilanti bo deposito. Tambe. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, etc. Etc. E set ondes ta di Office Systems Aruba. Bo ta buskando un stul pa bo sinta oranan largu na bo desk sin ku den futuro bo lomba ta wòrdu afektá? Awèl, bai bishitá Office Systems Aruba pa bo set ondes. Tambe na Office Systems nan tin. Tur loke bo mester pa bo administratie, envelops, markers, pen, e kona pa bo file bo bo resibonan, delaste un kos, ordeners, nan tine pa bo. Bai bishita nan. Nan ta warda bo. Na Frankrijkstraat nan ta situa i nan tin un servisio personal sumamente amabel pa yuda bo. Nagico ta e seguro unda bo tin ku sigura bo vehíkulo. Pasobra. Abo komo kliente, si bo hay un problema ku flat tire, bateria etc. Nan ta yuda bo mesora i nan ta bin pa atende bo ku bo flat tire i e no ta e no ta kosta bo nada extra no. E ta gratis paso bo ta kliente di Nagico. Bira kliente di Nagico awe. CarQuest, CarQuest ta keda na Piedra Plat. I nan ta bende bo tapijt pa auto, wiper pa auto, tapi wiel, konan pa dashboard, pa pa bo taira, pa hunta riba e tairanan, pa bo hunta riba e bumper, pa laga e lombra. Nan ta bende bateria i hopi kos mas nan ta bende bo aya na Carquest pa bo service bo auto, oil filter, air filter, etcetera, etcetera. Bishita Carquest, nan ta warda bo. Fast Ticket den Branch, Fast Ticket den Branch. Ta kla pa yuda bo ku e ticketnan ku bo ke bai biaha kuné. 583 5353 583 5353 Fast Ticketing Branch ta tin e personal pa bende bo bo ticket pa bo biaha unda ku bo ke. Tambe kòrda riba e Inter Island Express di Fast ku nan tin un avion di nan mes pa hiba dokumento i karta entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Ecogas ta bende bo bòter di gas. Pueblo ta kontento ku nan tei. Pasobra bo tin un servisio na Tangiflip i tambe na San Nicolas pa bende bo gas. Sí, bòter di gas chikitu, bo ta paga na bentana, bo ta ni baha for e outo. Bo ta paga na bentana i bo ta bai. Sigui bo kaminda, e personal mes ta saka e bòter bashí, pone un bòter limpi, nobo, yen pa bo. Esei ta e servisio di Ecogas. I Kampion Self Service ku tambe tei ke piská te ku tres or. Probechá, bai buska bo piská, ta temporada di kuaresma, reservá bo piská awe mes. Anto, kòrda bon ku DJ Adoni ta ta na Aruba dia dos, djasabra dos di mart pa rementá the venue. Mira aki, mira, mira aki, mira aki! Hey, yo ando más soltero que mi ex cuando estaba conmigo. Es pa que tú entiendas que ando en vía contraria. Eh. Ah, pa mira aki, esaki ta e ambiente ku DJ Adoni ta pone e den the venue. Kai ki ta grandi. E e guy ku a biba na Aruba, e ta grandi na Merka. E na Merka ta bibando awo, i e ta bai ta na Aruba. Anto, kòrda tambe ta bai tin e pelea Aruba kontra Merka. Sí, 30 bringadó, diesinco pelea den centro di bario Brazil e ta bay ta. Y abo tambe cuminsa reserva for di awor y caba dia dos di maart. Sigur no? Shete di anochi. Un pelea. Ta bay tin diesinco pelea, un anochi di pelea, centro di bario Brazil, shete ora ta cuminsa. Anto cinco florin pa mucha, diesinco florin pa adulto pa bo bin join e peleanan na Cindy Bario Brazil, Aruba contra Merca den Taekwondo. Nos ta warda bo, ya bo sa. Nos ta warda bo, ya bo sa. Shonan, tene aki. Ya na e last lap di nos noticiero p'e dia di awe. Bo sa ku nos tin tres luga kaminda awa sushi ta bai, of riolering, awa i riolering ta yega. Un di nan ta Bubali Plas, esei tur hende sa su historia. Bo tin un na San Nicolas na Zeewijk tambe. I bo tin un otro na Pekibos, na Parkietenbos. Awel, hermano, segun mi e planta ei no ta funcionando. I pa colmo, e awa di e planta ei ta bai lamá. Pero e cos ta cu einan e ta scondí, pasobra tin yen di mangrove tur rond di banda, Bo no wak di bo no ta mira nada. Pero awor a traha un canal net caminda ta baha boto na Barcadera. Sí, pero pone pa mi, na caminda ta baha boto na Barcadera, pabou di Atco, pabou di Apex na Barcadera, pabou di Atco, Einan tin un lugá ku ta baha boto. Awèl, un poko pa bai dje tin mangrovenan ku ta end up te patras di e planta na Parkietenbos. Anto, einan a traha un kanal, anto e awa aki poko dia nan a bisa mi kaba, mi a mir'é i awor atrobe nos ta bolbe haya mas reakshon kon e hende aki ta mandando awa. Skual bon, awa no ta kayendo no. Awa ta kayendo, nos tin nos ta seku seku na Aruba dianan aki. Anto bo ta mira kon nan ta saka e awa ki mand'é. Pasobra einan ta skondí, einan bo ta mir'é. Na bo bali plas tur hende ta pasa, bo ta mira, nan habi sluis, awa ta pasa bai bai lamá, bo ta wak. Aki nan ta manera un kos skondí. Anto mi sa si departamentonan òf, kon mi aki? Greg. Meneer Greg, ate ku hap trobe aki. Bo tin un problema serio. Anto sin kome, Pascal. Anto imagina. Anto, anto si Greg por tira un bisa. Greg, me mei di mangrovenan. Den bo tempo liber di free zone, ora bo tin bo break. E nan tambe tin para. Tin para einan, bo por pasa check awa sushi, awa preto, awa di riool, Greg Peterson, ta sali drenta den lama. Check un rato si nan di yerbi caña. Si ta muri, bai check pasobra bo ta masha proteccion di naturalesa, pero bo ta proteha unda cu bo ke of unda Ta cumini bo. Unda ta cumini bo. Unda e doñonan cu ta pone placa den bo fundacion ta bisa bo eynan si, eynan no. Pasobra tin hopi Esa desaroyo. si, esa no. Esa si, kisas si, kisas no tambe. Ke men eynan bo bo ta bo ta Greg, bo ta hende bo ta bini San Nicolas, ke men segun mi bo di pariba. Greg, eynan bo sa caminda cu cu bo sa unda e lugar ki ta? E lugar ki ta caminda cu e lugar di Caterpillar ta, eynan bo ta logra bay aden. Caterpillar bien den. Su yuda bo, Bo ta Greg. bay drenta e Te final. e waf di pasobra bo ta un amo cu bo ta handle cu free zone ke kone anto eynan tin hopi carga ta yega pa pasa via free zone caminda e barconan di Colombia tin busca carga e waf awor eynan pero ora bo yega ora bo yega dilanti arco bo ta kita rechts bia abou eynan ta baha boto eynan ta baha boto cu trailer. Wel, banda pa boy tin un poko mangrove, Greg. Wel, bai tira un bista. Nos amigo minister Ursa Arends tira un bista banda. Bai den Nanishi habri pa bo hole. So mi wak ku minister Ursa Arends bai hole riba dump. El bai hole riba Sirteishi. El saka un press release. El ta bisa ku ta na dump e problema ta. 70 aña di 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 sushi ta kimando e bou. Anto ta hole stinky. Esei nos tur ta sa fe promé kaba, na un solushon. Nos mester un solushon, nos mester kèp e dump ei. Pone un tapa riba, bo no bai kope mas, pasobra bo no sa ki bo ta bai abou. Kèp e, anto e no ta hole mas. Pero djis ser'e no ta solushon. Anto esaki tambe. Awoki niun hende ta papia di Bubali Plaza, nan ta koi e awa mand'e pariba, pasobra pabou hende ta mira, pariba no. Awel, nos hendenan a bai te pariba, bai filma kon e awa sushi di riool ta sali for di e instalashon di RWZI na Parkieterbos drenta laman, ma komo si nada. E nan ta yen problema tin, pasobra asta dump ta yenando, nan ta bes ta yenando sushinan Awa ta kai. peligroso den container, pasobra ainda, kòrda bo, awor ki nan a pompa mes, pasobra awor ki nan no tin hindervergunning tampoko pa pone e mashin drai. Ku ta e mashin pa sushi mediko. Kima. Kima, ora bo e operá nan kita un pia, nan ta bai, nan ta hiba na dump ward'é den un ko, anto esei ta holiendo stinki. I hopi kos mas ta I yenando. na dump, na parke, na na Bubali Plas, Ora nan purifiká e awa, e loke ta resta di, mi ke bisa eso, bo ta komiendo, pero loke ta resta di e kos sushi ei preto ei, nan ta laga e seka, anto nan ta hiba e dump nan kim'é. Tin un par di luna ku Sludge, eh? E sludge. Un par di luna e mashin ta defect, e ta dañá. Nan ta echa full sigur, nan a renob'é kompletamente, ta full renobá. Pero no tin vergunning di. Awor ki nan a bai korte, Hues a bisa, Mes tin hende vergunning. Pues aparentemente nan no tin. Nan no tin. Anto esei ke men ku ku a para. I si bo, i prome bo duna hende vergunning, bo mester kon aviso den korant pa puntra hendenan den besindario ku tin algu kontra pa nan bisa. I ki bo ta kere di Nan ta bisa bo no. Pasobra ta basta hende bringando. Nan ta bringando esei. Ke men, momento ku e aviso sali pa hende vergunning, bo ta bai henter e bario ta bai lanta i ta bai manda karta pa bisa no. Dus ori bo tin un problema. Dus awor ki ki bo ta hasi ku e slòch? Anto ori esei ta holi stinki pa henter e bario, Bucuti weg, Buena Vista, tur e banda tin un holó di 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 slòch i di desperdisio médiko ku ta keda holi. Pero bo a mira. Shon, nos yega na final di otro notisiero pa e dia di awe. Awe ku nos ta riba 26 di febrüari. Djaluna. Sunchi dushi pa bos nene. Ku grip for di.